¿Qué onda, mis perros y mis perras? Bienvenidos a un nuevo directo. Miércoles de sabrosura, perrillos. Hey, amigos, es llovió aquí bien culero y como que mi cuarto es de pinche cartón, no sé qué verga. Y se está goteando bien machín, güey. Saludos, Gerardo, ¿cómo estás, perrillo? El primero en comentar el stream. ¿Cómo estás, Gerardiño? Todo bien, papá. Hola, Leopredo, ¿cómo estás? Evelyn, bienvenida, Mix. Bien, buenos días, madrugaste. Jocelyn Hernández, hola, ¿cómo estás, bebecita? Alejandro Delgadillo, bienvenido, güey. ¿Cómo estás? Eduardo Martínez, Yair García, ¿cómo están? Hola, señor. ¿Cómo que? Amix, ya no hay flameo aquí. Ya somos personas completamente diferentes. Ya no hay flameo. ¿Cómo estás, Yair, güey? No veo chichis ni axilas, ¿dónde están? No, pues no todos los días son chichis, güey. No todos los días son chichis. Igual la noche vivo aquí, güey, ¿no? ¿No fue tormenta? Sí, Gerardo, güey. Acá huracán. De hecho, está lloviendo poquito, pero no creo que se vaya la luz. No se ha ido la luz. Empezó a ver desde la noche y no se ha ido. Así que, te dije, ni pedo. Vamos a ver qué tal. Hola, José Antonio, ¿cómo estás? Que llueva bien, Monterrey, ya huele a cola. ¿El Monterrey no llueve, güey? Tengo entendido que no llueve en Monterrey, güey. ¿Cómo así? Dice, Senyu, es que yo ya cambié, amigos. No sé si supiste, Senyu, que me duele mucho aquí esta parte. Y el doctor me dijo que si flameaba mucho. Me dijo, flameabas mucho en Pokémon Unite. Yo me quedé, ¿cómo supo este cabrón? Y me dijo, de eso se debe. Por eso ya no voy a flamear. Por eso me duele aquí, esta parte, Mix. Y pues bien, solo que sí, yo veo macizo, papá. Yo bien machín, Gerardo, güey. Hola, Jesús Guerrero, ¿cómo estás? Oye, Gerardo, tú no te compraste la membresía. Te la hubieras comprado, güey. Yo estoy sacando, llevo 500 gemas ya, güey, de la pura membresía. Pero las tengo en el teléfono, güey. Aquí no, güey. Hola, Alexis, ¿cómo estás? No, güey, papá. Pinche cagadero, en mi casa parece ejido, güey. Mi casa parece ejido, güey. Extrañé ver tu carita toda hermosa, en serio. Gracias, gracias, yo te quiero mucho, vale. Toca yo. Veamos cuánto dura sin flamear. No puedo evitar flamear. No me deja unirme porque soy rango bajo. ¿Qué rango eres, güey? Es que sí está lloviendo mucho. Hay un cagadero, güey, en mi cuarto, güey. Las paredes llenas de agua, la verga, pinche tabla roca culera. Voy a demandar a este cabrón que hizo esto. Hola, Anthony, ¿cómo estás? La compré luego, no me interesaba esta de Nightles. Yo tampoco, pero más que nada la hice por las gemas, güey, Gerardo, la neta. Yo la hice por las gemas. No creas que lo hice por la de Nightles. Aparte porque, para que no se desnuda, pero lo hice por las gemas. Creo que la siguiente membresía es de Machamp, güey, creo. Pero como quiero comprar el otro Machamp, no me va a interesar mucho ese, el Machamp elegante. Buenas, Bernardino, ¿cómo estás? Bienvenido, guapetón. Amigos, hay dos lugares todavía, ¿eh? Hay dos lugares. Sácalas de harina, no, perrillo. Si vieras cómo ando, para después Titanic a la verga. Antonio, güey. Hola, Leonardo, ¿cómo estás? Si vieras cómo ando, papá, ¿por qué tan temprano? Pues la hora que puedo transmitir, Blade, güey. Ahorita entro al trabajo en 2 horas. En 3 horas entro al trabajo, güey. Por cierto, tu cuarto no es un barco. Pues no es un barco, o sea, había agua, sí. Me puse a trapear, pero no exagerado, pues. O sea, el techo sí está goteando, güey. Pero es que el pedo de las lluvias de aquí de Sinaloa es que son muy potentes, güey. El problema, güey. ¿Cómo vas del estómago? Más o menos, amix. Estoy tomando omeprazol, pero no creo que sea omeprazol. Más o menos, no me duele tanto. Vas a demandar a la lluvia, ya la demandé, güey. La de Mancha vale verga, ya tengo su legendaria por merecido de octubre. Ándale. Ya como que teniendo legendaria, ya como que ya uno dice, ah, la verga. Un café con pan, verga. Que vale membresía, güey. 250 pesos, güey. Que valen siendo como unos $12, güey. Más o menos. Un café de la California o del Hong Kong, papá. Sácate la verga. Ok, como nadie se mete y ahí vamos 5 minutos, güey. Yo creo que voy a picar así. Ah, no, ya se metió alguien. ¿Hay un lugar todavía? Es que apenas la gente se está levantando, es muy temprano, güey. Saca la panga entonces. No, compadre. Ahorita qué panga ni qué verga. Voy a sacar el pinche Titanic. Oye, no, llovió machina ahí en el gimnasio, güey. Allá afuera. No, la verga. Estoy en principiante. Voy a llover todo el día, no habrá trabajo. Ojalá, güey, porque ahí cuando llueve en la clínica, yo apago los equipos, güey. Y si apago los equipos, pues les mando a la verga a los pacientes. Les digo, no hay tomografías, no hay ultrasonidos, no hay nada, güey. Yo quise entrar con mi iglesia, pero no ando en casa. Y valiendo cabeza. Pues hay un lugar, güey. Si alguien se quiere meter, güey. No, no me dejo unirme.
tu cola, tu cola. Ando un poco bajoneado, puedo entrar para olvidar los problemas. Y pues si trolero me culpen, pues métete, güey. Ahí tal vez se metió mi Shiny, güey. Hola, Alejandro Harker, ¿cómo estás? 1250 por B, me da igual. Eso lo pago por, en 500 para luego tener 1340 luego. Güey, pues son... Haz de cuenta que sí le sacas, güey. Sí le sacas, la neta, con la membresía. Hola, Salamans, pues es que es la hora que puedo. ¿Por dónde vives? Por las fuentes, güey. Cerca de las Malvinas, güey. Buenas, ¿cómo andas, mi pana? Hola, Daniel Lara, ¿cómo estás? Cállate a pescar el padrino. Oh, neta, sí, es un pedote aquí, perdidos. Fuera broma, es un pedote, güey. Aquí donde vivo yo, güey. Me gusta que llueva. Está leve, pero así estará todo el día, la verga. Qué bueno, güey, para no trabajar, a la verga. Y hoy se supone que... Oh, es quincena, ¿no? Ya se acabó, güey. A alguna gente le pagaron ayer, pero... No sé si me paguen hoy a mí, güey. Pero para lo que me dan, a la verga. Oli, Mensis, ¿cómo ayer me fuiste a decir troll en un stream? No sé qué jugar. Yo, de hecho, me salieron recomendados. Me salieron recomendados a mí ese stream. ¿Por qué tan temprano? Dice Eric. Pues a esta hora transmito, güey. Dice, una sketch en la tienda la compraré, pero en sí ya no compraré nada. Yo tampoco, de hecho, no me llama mucho la atención las otras skins. No creas. Hola, Alan García, ¿cómo estás? Día libre. ¿Cuál día libre, güey? Oye, tú eres el de las tomografías. Tómame esta. Sácatela, pues. Sácatela y te la tomo. Esa receta que me dio el doctor de Tentra Micosota no me sirvió ni madres, güey. ¿En qué trabajas? En una clínica, güey. Soy radiólogo. No puedo conectarme porque me restaron puntos de deportividad y esa fue la luz. ¡Erga! Valió verga. Pinche Antonio. No mames, patrón. Aprendo su nombre de su usuario y creo que jugué una partida normal con usted. ¿En serio? Pero yo no juego normales. Yo no juego normales, Jocelyn. Ha de ser un fake. Yo no juego normales. Estaba jugando muy bien y me dijiste troll, me puse nerviosa. ¡Cállate! Es la primera vez que transmite. ¡No, güey! ¡Salamans! Todos los días transmito hasta ahora. Hola, Chichona. Hola, Pipín. Hola, Mario Carrón. ¿Cómo estás? ¿Listos? Perrillos, disfruten el directo. Pásense la chilo, güey. Me dan ganas de hacerme más grande, güey. Siento que me miro muy alejado. What's up, my friend? Hey, how are you, Jeremy? Puerco, me haré un huevito mientras veo los tuyos. Simón, ¿a qué hora sentas a trabajar, pues? ¿A qué hora sentas a trabajar, cabrón? Ya tomaste, quítalo. Ese quítalo, putina, ya lo tomé. Pero sigo siendo una perra. Sigo siendo una perra. Descarada. Ríos, tengan un excelente día, güey. Hoy es miércoles. Ya ha pasado mañana, se viene mío. Prácticamente mañana es la actualización en la tarde-noche. Así que mañana va a haber otro juego, el stream de Colapse, un Among Us, un Fall Guys, no sé, güey. Ustedes me dicen. Hasta la una. No, pues a gusto. Échate unas frías de mi parte. ¿Algún consejo para mejorar con Cindy? Estoy empezando a usar porque compré la skin de Cindy Pirata. Pues mira, el consejo que te puedo dar es la distancia, güey. Y depende... Bueno, me imagino que tú eres línea, güey. ¿Así me matan, eh? Ese vato la cagó. Sabía que le iba a cagar. Ese güey la cagó al meterse. Bueno, ese güey también la cagó, güey. Hay que pushar. Está el Snorrax solo. No va a ser mucho el solo, güey. ¿Metan eso? Van a matar aquí, ¿eh? El Snorrax es un excelente tanque, güey. Maté al pájaro. No stress it at school works. It's okay, my friend. When you have vacation. Hola, Seeker. Llévate mimo jungla, ya te la sabes. ¿Y dónde está el agua borracha? Ni me digas ya ese vato, güey. Se pasó de verga ayer, güey. Traigo un buen nivel. Perrillo, no olviden compartir y dejar su like. A veces Facebook, cada final de mes, creo que te quita alcance Facebook, güey. Estoy seguro, güey. Es raro la de esta. ¿Quién debe pico en el Snorlax? A ver, ahorita te leo, güey. Verga, pobrecito. Pobrecito, no lo dejé subir. Con 8 kills y 3 asistencias. Es que Snorlax es muy molesto, güey. Snorlax es muy molesto, güey. Si lo sabes usar, es muy molesto, güey. Cuidado, güey, cuidado. Bueno, güey. Tienes que saber medir tu distancia, güey. Más que nada, tu distancia, güey. ¡Ah, perro colaborador! ¡Alan García! ¡Perrillo!
Baile de chichis. Y un agarrón. Perrillo, gracias por esa colaboración. Alan García. Gracias, compa. El cáncer, ¿qué cáncer, güey? El cáncer, ¿qué es eso? Es muy temprano para que andes arruinando mi día con tu positivismo y felicidad. Lo siento, Mix, así nací y así me moriré. Como dice la canción. Así nací y así me moriré. Perrillo, gracias por esa. Gracias por esa colaboración, mi Alan. Papá, mándame mensaje para añadirte al grupo de Collapse. Mándame mensaje, papá. Este güey está muerto, ¿eh? Y este güey también. Buena, güey. Buena, güey. Buena, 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 buena. Saludos, Aret, ¿cómo estás? ¿Qué rollo? Soy Cris. Perrillos. Muchas gracias, Alan, güey. Te agradezco mucho, perrillo. Me ayudan mucho con las colaboraciones y esas cosas, güey. Muchas gracias, güey. De verdad, Alan, muchas gracias, amigo. Ya que se viene el Splatoon 3, papá. Ya que se viene el Splatoon 3. F. Alex Cinema Chichis, que va a ser mentirosa. Va a mentirosa. Las tuyas parecen cabezas de bebé recién nacido. Parecen cabezas de bebé recién nacido. Ok, vamos a ver este güey. No sé por qué trae chaleco asalto el Snorlax, güey, pero está bien loco, la verdad. Buena. ¿Esto con el Talonflame? No va a hacer mucho daño el Talonflame, güey. De hecho, la... ¡Ey, qué rollo, Carmona! ¿Cómo estás? Quiero ser tu torero, poner la mano en el fuego. ¡Qué bonita! ¡Hola, verga! ¡Otra colaboración! ¡Leonardo! ¡Perrillo! ¡Aguanta, van a matar! ¡Ah! ¡No! ¡Wey! Gracias, Leonardo, por esa colaboración, loco. ¡Ah, perro! Se la están rifando con las colaboraciones, güey. Ya tiene tiempo que... ¡Gracias, mi buen Alan! ¡Gracias, güey! Neta, muchas gracias, güey. Un beso en el culo. Un beso en el culo. Alan y Leonardo, mándenme mensaje, güey, para añadirlos al grupo de Collapse, güey, del WhatsApp. Ahí siempre hay chisme, hay fotos, hay gente que cotorrea muy bien. ¡Hola, Darko! El baile de la muerte. Así morí, pero de pedo. Morí con honor, Evelyn. Y esos pechos. Güey, gracias, de verdad, Alan y Leonardo, güey. Mándame mensaje para añadirlos, güey. Y también los agrego en Facebook, Los agrego en Facebook. Ahorita les mando solicitud. Para que vean todos los pinches memes tontos que comparto. Joder, tío. Ahí me metí algo mal. Bueno, no pasa nada. Ok, me chingué al pato. Ok, me chingué la patona. Excelente. Gracias, Rodrigo. Y gracias, viejón. ¿Quién más donó? Aguanten. ¡Ah, perro! Daniel Yunge también. A mí no me agregaste, terrible. Alexis, mándame mensaje, güey. Mándame mensaje. Sí te agregué al grupo de Collapse, pero no te agregué en Facebook. Pero mándame mensaje. Es que ocupo tu link. Porque si te pongo en el buscador, Alexis PRZ, me salen un putero, güey. O sea, no me salen como realmente deben de salir, güey. Mándame tu link y te agrego, güey. Los memes de Alex es bien marrano. Te ha agarrado cariño, Fercho ya fue. No, no. Tampoco, Leonardo. El Fercho es buena onda. A la verga, el cabrón este. Buena, a la verga. Se murió, güey. Verga, pobre Pikachu, güey. Verga, me estoy pasando de verga, Creo que sí le gano, Creo que sí le gano, güey. Sí, sí le gano. No mames. Hay grupo de WhatsApp, Kevin. Verga, otra Sarina. Me ultió, güey. Me ultió. Hola, Samael, ¿cómo estás? Güey, neta, muchas gracias por esas. Todavía no se pueden regalar colaboraciones hasta que tenga el socio. Espero y me lo den pronto, güey. Recuerden, a la gente que es colaboradora, mándenme mensaje, perrillos, para regarlos al grupo Collapse. Recuérdenme, perrillos, yo no puedo mandarles mensajes a ustedes. No sé por qué no me da la opción. Ustedes mándenme mensaje a mí. Y gracias a la gente que donó, güey. Muchas gracias, güey. Sí, todo por matarme, güey. Le caigo mal a la Sarina. Ya sé qué quiere hacer este güey. Yo sí sé esquivar muy bien con Snorlax. Digo, con... Ya se murió este güey. Ahí está, ya se murió. Dale, visítame la UADO. ¿Cuándo quieres que te visite, pues? Hola, Yair Orea, ¿cómo estás? ¿No estoy? De hecho, no estoy haciendo mi jungla, Gerardo. Es lo que me estoy dando cuenta. De hecho, no he ido a la jungla en nomás fui una vez, güey. Soy casi nivel 15, güey. Hola, Roberto. Hola, José Alberto. Ok, justo iba a regalar colaboraciones. Farmea, güey. Espérame, ya viene Drenna, cabrón. De hecho,
Sí se va a poder cuando sea, cuando tenga el socio, sí se va a poder, güey, regalar colaboraciones. Este güey está bien muerto, ¿eh? El Snorlax se salvó, güey. No, no pelees, no pelees. Bueno, ni modo, vámonos. No pelees, no pelees. Valió verga. No, hola, dejó Ángel Cafo, ¿cómo estás? Vamos ganando, no es necesario hacerla, güey. Creí que llovería más cabrón. Allá también llovió para tu rancho. Para WhatsApp, ¿verdad? Llovió machín, me imagino. Ahorita los dos perrillos, sale, denme un segundo. Ok, muerto, güey. Espérense, espérense, espérense. Otro, otro muerto, otro muerto. Ojito con el tirano, perrillos, ojito con el tirano, güey. Ahí está, buena, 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 buena. Buena, buena teamfight. Hola, Luna Fumperosa. Hola, Liz Méndez. Bienvenidos. Bien jugado, bien jugado. Bien jugado, perrillos. Deberían reportar jungla a tus aliados para regular nivel. Pues, no pasa nada. Es que los estaba mati, mati yo, güey. De hecho, por eso subí nivel, güey. Por eso subí nivel, no creas de que, ah, la verga. No, por eso subí nivel, güey. Ahí está, güey, GG's, güey. Gracias por esos likes, chica. Y mi notificación. ¡Ah, perrillo! Carmona, gracias por esa cola. Güey, pero... Carmona, tengo una duda, güey. ¿Por qué no salió, güey, tu suscripción? Papá, no te añadí... No, no me mandaste mensaje nunca, ¿verdad, Carmona? Un mes como suscriptor, dice. Güey, no sé por qué no sale el baile, güey, pero de todos modos se lo... Oh, Carmona, mira. El peor es que no es lo mismo sin la música, güey. No es lo mismo sin la música, güey. No sé por qué no sale, Carmona, tu colaboración. Bien jugado, bien jugado, Gerardo. Y Berardino, Jote, Mew, Shiny, bien jugado. Carmona, miren, amigos. Verga, bien jugado. 107 mil de daño, nada mal. Y 6 kills, 14 asistencias, nada mal, güey. Perrillos, mándenme mensaje los que sean colaboradores piratas para agregarlos al grupo, güey. Hay mucha gente cotorreando ahí, güey. Sí, viendo, por eso no regresaron, pero no se va la luz, así que todo bien. ¿Con qué llevas al conejo? Cinta fuerte, periscopio y... cinta, ¿y cómo se llama esta chingadera? Pesas, güey. Aquí andamos... ¡Ey, qué rollo, Manelo! ¿Cómo estás? Ya te ves aquí, mándame un besito. Un besito de recompensa. Iker, métete. Carmona, si quieres jugar también, ya te la sabes. Porque Allen ni estaba, buen team. Una victoria muy fácil. Mi bro Saiter, ¿cuándo salió? Todavía no, falta un buen para que salga. Fue Pikachu, a ver a Pastel. A ver a Pastel, güey, visítame mi cumple. ¿Cuándo es tu cumple, güey, Cucu? Dale, sácate de la escuela. Sácame de la escuela, por favor. Simón, güey, Troncio. Bro, ¿qué año vas, güey? ¿Quiénes son los protagonistas del nuevo pase? Mew y creo que... No me acuerdo cómo se llama el otro. Miren, perrillos, los que son colaboradores, mándenme mensaje, porfa, para agregarlos al Facebook, al WhatsApp, bla, bla, bla. Sale. Los quiero mucho yo. Denme un mensaje fuera directo. Simón, güey, no te preocupes. Ah, pues mi cuenta es Murph. Hago puras pentas con Gengar. A ver, quiero ver eso yo. Quiero ver eso yo. Voy a cumplir 6 meses de collab. Gracias, Amix. De hecho, creo que cada vez que tienes más meses de colaboraciones, de la banderita de la verde, te sale como más brillosa. Muchas gracias, Jessica, por apoyar tanto, Ríos, yo ya compré mi PC, güey. El pedo, estoy esperando que me la traigan, güey. O sea, la tiene mi hermano en su casa, que vive en Tijuana, güey. O sea, le compré la PC a él. No pregunten cuánto me costó, güey, porque no les conviene. Pero ya la compré, nomás es cuestión de que me la mande. Todavía le estoy pagando unas cosillas que le debo, pero no pasa nada. Cumple el 8 de septiembre. ¿Cuántos cumples, Cucu? Simón, güey, te mando un regalo, ya te la sabes. Buenas, mi Alex. Hoy tu stream huele a chilaquiles. Huele a pa', güey, con... ¿cómo se llama? Con un vaso de coca, la verga. Hoy me suscribo, hay fotos de patas cada semana. Sí, hay fotos. De hecho, hace mucho que no mando de patas. Hablando de patas, ayer me tocó un paciente que tenía las uñas así, güey. Así las tenía las uñas, güey, de los pies, güey. Pero tenía como 70 años el viejón. Las tenía verdes, güey. 30 mil. Por ahí, Cristian. Por ahí, eso me costó, güey. ¿Saben hasta cuándo se podrán canjear los tickets del nuevo pase? Es el último día, creo que mañana, güey. También quiero regalo para mi cumple. Todos quieren regalo ahora. ¿Y yo? Sí, sí, es Ever. Sí está inundado, güey. Está muy inundado aquí.
Las uñas tenía largas y verdes. Y como que enroscadas, Gerardo, güey. ¿Y esa onda por qué tan temprano? Porque trabajo en 3 horas, Amix. Trabajo en 3 horas. ¿Cómo que para ese regalo se van a poner celosas? ¿Cómo? A ver. Edgar Díaz roba jungla. Amigos, ocupo que me ayuden. Me la robó el perro, güey. Y esta ardilla me va a cagar el palo, ¿eh? ¡Eh, güey! ¡Vean el mapa, cabrones! ¡Vean el mapa! La ardilla no se va a mover de aquí. ¡Vean el mapa, cabrones! ¡Ocupo ayuda! Ahí viene la Blissey, Ojito con la ardilla, Dale, dale, que se muera, ¡Ah! ¡No! ¡No se murió! ¡Puta madre! ¡Qué feo equipo, güey! ¡Perrillos, deberían ayudarme! ¡No mames! Bueno, ya a la verga. Qué momento, tengo una PC como 6 baros. ¡No, pinche ardilla roba jungla! ¡Me cagan las ardillas roba jungla a mí, güey! ¡Vean el mapa, cabrones! En cuanto vean una ardilla, en verguiza, güey. Repartir experiencia, no sé, güey. No sé qué tenga, pero me cagó el palo mucho, Me cagó muy mal el palo la ardilla esa. Hola, Juan, Juni. Ya sé que no llevo de daño, güey. Pues son pendejos. Al menos me chingué a uno, güey. Ahí está. Al menos me chingué a uno, güey. Róbale este, Ahí está, se lo robé. Creo que sí iba. Sí, se lo robé. Sí, me pegó una verguiza, debo admitirlo, Me pegó una verguiza ardilla, güey. Sí, me pegó una verguiza, amigo, esa ardilla. Debo admitirlo, güey. Y me cagó el palo, güey. Y de hecho me la está robando la jungla. Es que está muy feo el equipo, güey. ¡Guachen! ¡No tenemos top, güey! Güey, tenemos 2 tanques, un support y una Eevee, güey. ¡A la verga, otra colaboración! ¡Perrillo! Abigail Puga, gracias por esa colaboración. ¡Amix! ¡Ahí llegó la ardilla otra vez! No, está evitando que suba, güey. Sí me está cagando el palo la ardilla. Gracias, Amix, por esa colaboración con la otra cuenta. No, está cagando mucho el palo la ardilla, güey. Esta ardilla sí sabe jugar. Me está robando todo. Gordita, ayúdame. Hay que pegar a la ardilla, güey. La caja está comiendo verga, güey. ¡Caja, pígale a la ardilla! ¡Pinche caja inservible, güey! Esa ardilla sí es buena, güey. Es que no tenemos daño, perrillos. Tenemos 2 tanques y un support, güey. ¿Yo qué vergas voy a hacer con 2 tanques y un support, güey? No me voy a rendir, al minuto 5 me rindo. Al minuto 5 me rindo, güey. No, güey, es que no tenemos top, no tenemos ayudante, no tenemos nada, güey. Me viene a robar otra vez esta chingadera, güey. Está bien pendejo mi equipo, güey. No, yo me voy a rendir, güey. No, güey, es que no se ponen daños, güey. ¿Para qué chingados quiero puro pinche tanque, güey? Por eso, Gerardo, es mala, por eso, güey. No, ni siquiera he subido a nivel 7, güey. Gracias, Amix. Gracias, Abigail, por esa donación. Muchas gracias, Amix. Ya saben, güey, todos los días juegan, Chris. Todos los días juegan aquí en mi directo. Gaby Porón, Yuki. Bueno, no sé quién sea Yuki. Gracias, Jessica, por esa donación, Amix. Muchas gracias. Van a matar, güey. Ya saben que juegan aquí, no sé por qué se siguen apendejando, güey. Vamos a ver qué podemos hacer, sale. Ándele para su PC. Gracias, Amix. Ahí está, se murió el este, güey. Ok, muerta la ardilla. ¡La ardilla! ¡Ah, no la maté! ¡Qué feo equipo a la verga, güey! Neta, qué feo equipo, güey. Oh, güey. Yo soy en rango avanzado. Sí, güey, siempre pasa eso, César. Gracias, Dano, por ese like, güey. No, ni siquiera soy nivel 9. Es que, güey, no, güey. No, me gusta el equipo. No estoy, Gerardo, no estoy. Está bien feo el equipo, güey. Es un asco este equipo, güey. Sinceramente, güey. Primero que nada, no llevamos top, güey. Ya les he dicho como 40 veces, ocupamos. Si no tenemos un top... Vale verga, güey. Gracias, José Albert, por esas 100 estrellas, güey. Hay que hacer el Dresden. Va a ser muy difícil esta madre. No le peguen. ¡Caja baja! ¿Es mi imaginación o la caja usa ulti?
La caja usó ulti, güey. ¿O no? No. He equivocado. Gracias, Albert. Yo cumplo años el 6 de septiembre. También gracias, voy a Albert. Querer regalo, cara de alivio, lágrimas de felicidad, beso. Gracias, Albert, por esa donación, güey. No, esos güey no son malos, güey. No, está muy difícil, güey. La Glacier no usó ulti. No, GG's. GG's. Yo no juego ya, No, está muy feo el equipo, güey. No, perrillos, ríndanse. No se va a ganar, güey. Está muy feo el equipo. Ya nos ganaron dos objetivos. Está muy feo el equipo, perrillos. Está muy feo, güey. No llevan top, güey. Y ya sé que tiene la ulti, Cassandra. Ya sé. El Glacier no usó ulti. No, perrillos. Muy mal equipo, güey. Muy mal equipo. ¡Puta madre, güey! ¡Pónganse daños, güey! ¿Por qué dos tanques, güey? ¿Por qué dos tanques? ¡Chingada madre, güey! No, ustedes no son como la mayoría. La mayoría, güey, amigos, la mayoría dice... Vamos a ponernos... Por ejemplo, yo, cuando hace falta un... Cuando hace falta un support, yo me lo pongo el support, güey. Yo no soy como ustedes de que... ¡Ah! No hace falta support, me voy a poner otro jungla. ¡Chingue su madre! Me voy a poner otro jungla. Me vale verga el Alex. Me voy a poner dos junglas. No, Eduardo. Güey, si nos estaban ganando todos los objetivos, ¿tú crees que se iba a robar Zapdos? Ya acabo de jugar hace rato con Armanzano, que juega contigo y es pésimo jungla. ¿Cómo sabes que juega conmigo? ¿Cómo sabes que juega conmigo? Hola, Abraham, ¿cómo estás? Bienvenido, Abraham Coli. Si se ganaba la caja, escogió al final. Ya no me dio tiempo de cambiar top. Es que dos tanques no, Mips. Same, te lo voy a decir de una vez. Tukang y Same los he visto trolear en la mayoría de los streamers, güey. En el de Majin, en el de Oily, en el de Percho. Sí trolean en este también, güey. Neta, güey, me voy a enojar con ustedes, cabrones. Sí, ya sé que sí, Chris, pero la gente no entiende, güey. Prefirieron llevar dos tanques, güey, un support y una Ivy, güey. Teníamos daño, güey. ¿De dónde íbamos a sacar daño, güey? Del culo íbamos a sacar daño, ¿qué? Veo tu vivo de trabajo. Pasa mi jefe, guardo el celular. Majin, ¿quién es Majin? Es un compadre, güey. Pensé que la caja quemaría porque no, no... No, es que la caja muy mal, cajita. Muy mal, güey. César, agrégame tú, güey. Agrégame tú, papá. César Morales, Huancayo. Agrégame tú. Solo agrego a la gente con la que juego mucho, ¿eh? Si no te veo mucho en los directos, pues elimino gente yo. Cesarín, agrégame tú, papá. Ok, tenemos dos... No tenemos support, amigos. No tenemos support. Same, ponte support. Güey, ¿qué no acaban de ver la partida anterior, güey? Güey, no tenemos support. Ocupamos un support, güey. No sé quién eligió primero tanque, Tukang. No, nadie agarró support. Güey, están bien pendejos, güey. Porque todos los días tus vivos y la casualidad, mi primera vez que... Ah, pues, espero que te la pases bien, Catherine. Te quiero mucho. Y son los mismos, güey. Puta madre, güey. Son los mismos, güey. También pendejos, güey, neta. No sé quién eligió primero, el Tukang. Güey, ¿cómo que Cindy? ¿Cómo que Cindy, güey? Amigos, es la misma ardilla. Ya se la saben. La ardilla va a aplicar la misma. Vengan conmigo y nos la chingamos para evitar que suba de jungla él. Ya se la saben. Vienen conmigo, ya saben la ardilla. Alguien baje conmigo. Zikar, de preferencia tú, Zikar, por favor, güey. De preferencia tú, Zikar, por favor, güey. Zikar, de preferencia tú, güey. Si la ardilla, si yo subo de nivel, se la va a pelar la ardilla. Se la va a pelar. De preferencia tú, Zikar. No sé por qué chingados te pusiste. ¿Cómo que conejo abajo, güey? Zikar, de preferencia tú, güey. Quédate escondido, Zikar, quédate escondido, güey. No, porque Zikar sí sabe lo que... Sí sabe qué hacer, güey, Zikar, güey. Alex Flameador. Ahí va la ardilla, ahí va la ardilla. Ahí va. Ahí viene. Buena, Zikar, buena, güey. Ya me sé la maña de la ardilla. Buena, Zikar, güey. Ya me sé tu maña, pinche ardilla asquerosa, güey. No,
No te voy a bajar, no te voy a dejar que me robes, güey. Prefiero no subir de nivel tú a que subas tú, pendejo. Prefiero que yo no subir de nivel a que subas tú, güey. Vente, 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 vente. La robó, no pasa nada. Prefiero que no subas de nivel tú, pendejo. No, está bien pendejo el Cinde, güey. Es lo que les digo, güey. Yo ya conozco a esas personas, güey. Ya sé que son troles. Ya, por eso, pues. No, no subí tan mal a nivel 4. Sí, ya sé, Amix. Yo sé que Seeker no me puede ayudar, pero era necesario, Amix. Era necesario de que me ayudara Seeker. Buena, Seeker, güey. Puta madre, lo mataron. Pikachu arriba, güey. Pikachu arriba, güey. ¿Es en serio, güey? ¿Qué vergas juegan, güey? Y Rayo juega todos los días aquí, güey. ¿Qué vergas juegan, güey? Ocupo que me ayuden con la ardilla, güey. No la puedo matar sola. La ardilla me gana, güey. Ahí viene la ardilla otra vez. No ha subido de nivel, no ha subido de nivel. Ocupo que me ayuden con la pinche ardilla, güey. No me va a dejar la pinche ardilla castrosa. Sí le gano, güey. Sí le gano. Ni siquiera ha subido de nivel. Eso, así. Eso, Tucán. Ahí está. La ardilla se la pela, güey. Hola, Chipuden. Bien feo, güey. Si la ardilla no me roba jungla, me la pela. Si la ardilla no me roba jungla, excelente, güey. Pero si me roba jungla, ahí sí me la voy a pelar, güey. Y te la haces. No, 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 ya sé. Está tardando mucho en evolucionar la ardilla, güey. Está tardando mucho en evolucionar. Ahí evolucionó, era. Ya se resignó con la jungla, güey. La ardilla pendeja, güey. Me cagan las ardillas a mí, güey. Ahí está, güey. Evolucioné, güey. Ya se puede decir que es un respiro. Tú me la pelas, Alex. Sácatela, pues. Te la pelo. La neta, güey. Buena, Tucán, ¿eh? Te la rifaste, güey. Ayudándome con la ardilla. Te la rifaste, mamut. Este equipo mandando la ardilla se muere. Yo sé que sí, güey. Buena, eso. Buena, güey. Creo que sí meto, ¿eh? Ok. Buena, me largo, güey. Nivel 8, nada mal. ¿Qué nivel es el jungla? Nivel 8 también, nada mal. Esos güeyes están con llamada, güey. Bajen, amigos, bajen. No creo que se lo hagan, Está la ardilla robándome jungla, güey. Ah, esa pinche ardilla. Bueno, al menos no me robó jungla. Se lo están haciendo esos güeyes. Me entretuvo. La ardilla para eso es para entretener, güey. Excelente ulti, güey, de mi parte, güey. Excelente ulti de mi parte, güey. Hola, Samantha, ¿cómo estás? Excelente ulti de mi parte. Les estamos pegando una verguiza, No se desesperen, güey. ¡No lo tumben, vergas! ¿Por qué la tumbaron? ¿Por qué la tumbaron, cabrones? Hola, de vergas. ¿Dónde vas, pinche ardilla asquerosa? Me das asco. Me das asco. Es el Pokémon que más me da asco, güey. Es un Pokémon que más me da asco la ardilla, güey. Me cago en ella, güey. Ok, este güey se lo va a robar, güey. Es obvio, yo creo que es más que obvio. Ayúdame, no me dejes morir, no me dejes morir. No pasa nada. Era de esperarse. No es malo, conejo, pero irte a DC está difícil, güey. Si me ganan, me da mucha satisfacción. A mí también, a mis. Neta, me voy a chorrear si le gano a la ardilla. No me cae mal el vato, pero el personaje, me cae mal el personaje. Ocupo que sí que suba de nivel, güey. El Tucán también ocupo que suba de nivel, güey. Se les puede ganar, se les puede ganar. La ardilla se apendejó mucho al no haberme robado jungla. ¿Por qué le dices así al Teodoro? Pichi, ¿cómo se llama? Alvin. Ahí viene la ardilla, ahí viene, hija tu puta madre, chingas. Voy a hacer daño mínimo, güey. Buena, Seeker. Esa corre mucho la ardilla, güey. Hola, Diego. Eso sí, ¿verdad, Gerardo? Es mejor tumbarla. Pues yo ya traigo ulti, ¿eh? Dale, yo soy May Griden. Pues me caen mal las ardillas, güey, porque son muy molestas, güey. Le voy a tratar de hacer daño, el mejor daño posible. No voy a dejar que se meta, no voy a dejar que se meta. Ahorita, en cualquier momento va a saltar, güey. En cuanto lleguen sus daños, va a saltar este güey. Ahí está. Hay que... ¡Hácelo! ¡Ah! No alcanzo a usar la ulti. ¡Seeker! ¡Acá, papá! ¡Es Dreadnought! No alcanzo a usar la ulti. Juegan bien esos güeyes. Juegan bien. Juegan bien esos pendejos. Tardaste mucho, mi Seeker.
¡Erga! ¡Se lo volvió a robar el... ¡Se lo volvió a robar el mamut, güey! ¡Pásate, verga, güey! ¡Y valió verga! ¡Aquí me apendejé! Bueno, ni pedo. ¡No! ¡Buena, mamut! Tienes mis respetos, güey. La neta. Y gordita, te recomiendo... Ah, no tenemos gorda, es cierto. No tenemos soporte, no me he dado cuenta. No tenemos soporte. Si tuviéramos una gorda, sí pudiéramos ganar, La neta. También se me griden, desespero mucho a los rivales. Sí, pato, güey. Patricio, es muy molesto, güey, el griden. Me cae gordo, güey. ¿Por qué traen conejo? No sé, güey. No sé, ese vato se puso conejo, güey. Yo ya me había puesto Greninja, güey. Ese vato se puso conejo, güey. De hecho, si hubiéramos tenido una gorda... Fuera de cura, si hubiéramos tenido una gorda, pudiéramos ganar, güey. Sicar, una kill y una asistencia. ¿Cómo por qué, Sicar? Dime por qué. Buena, buena. ¡Sicar! ¿Y conejo, a dónde vas? ¡Conejo! ¡Conejo, arriba, güey! Me queda claro que me valen verga los objetivos, güey. Me queda claro que le está... No, no me está carriendo. Simplemente se está robando los objetivos. Está haciendo bien su papel, güey. Güey, ¿qué pedo con el... El otro cabrón se fue a anotar, güey. ¿Qué pedo con esto, güey? Ojito con eso, güey. Se apendejó. No te... Es que... ¡Mamut! ¡No los dejes anotar, mamut! ¡Mamut! ¿Qué está haciendo? ¿Qué está haciendo el mamut? No, ya, es un GG's, amigos. Es un GG's, güey. Los dejó anotar el mamut. Héroe o villano. Bueno, se estuvo bien. Se fue a feca. No, pues ya valió verga. Esos errores son los que fallan, güey. Posiciónense, güey, posiciónense. Está agarrando señal. Erga, no lo miré al este. ¿No tenemos Koopa, verdad? No tenemos Koopa. ¿Alguien usa ulti? ¿Alguien usa ulti? El espada, Seeker. ¿Por qué no usaste ulti, güey? Lag. Está agarrando señal, carnal. Seeker, no usaste ulti, güey. Vamos a esperar tantito, sale, para que no vuelvan a tocar a estos pendejos, güey. Ah, no, qué hueva estar peleando con esos pendejos, güey. ¿Qué pedo con el mamut, güey? Ey, mamut, lo estabas haciendo muy bien, güey, pero la cagaste. Se te fue el internet, güey. No pasa nada, pero pues ni pedo. Vamos a esperar tantito, sale, no quiero que me vuelvan a aparecer estos pendejos. Derrota. Pero, Seeker, ¿por qué no gastaste tu ulti, güey? No juegues equipos completos. Pues que me gusta jugar con la gente, güey. Me gusta jugar con la gente, mi güey. Espérame tantito, güey. Seeker, ¿por qué no gastaste tu ulti, güey? Me encanta que te enojes y flamees con Flow. A mí no me gusta enojarme. ¡No, no me invites! No la gastó porque no tenía... Pues que la tiene que tener antes de Santos. La tiene que tener arte de Zapdos. Ay, güey, qué fea partida, Con esas pinches ardillas estresantes, a la verga. Esas son ardillas buenas, güey. Las ardillas que roban jungla. Las ardillas que tengo yo roban jungla, pero la mía, güey, no la de ellos. Metieron dos bases ni fue estaquear. Pica me quitó todo el farm. Pues es que también Pikachu arriba no es muy confiable, que digamos, güey. ¿Por qué puedo abrir estas mamadas? Ya ni sirven estas mamadas, ¿verdad? Alex, para ir una partida. ¡Métete, Leonardo! ¡Métete, güey! Hola, Mariano, ¿cómo estás? ¡Métete, güey! ¿Cuándo se acaba esta madre, güey? Para ver si alcanzo mi... ¿Qué? Día y 8 horas. Ok. Dairos, Luis y Mariano, gracias por ese like. Están enseñando mucha pierna. ¿Qué tiene? No vale verga, güey. Esa pinche ardilla castrosa.
Buga Buga, yo me conejo. También, Seip. ¿Quién eres, güey, Seip? ¿Quién eres, güey? Porque la neta, siempre que entras a mi directo troleas. ¿Quién eres, güey? No me caes mal, pero ¿quién eres, güey? Siempre troleas, güey. Estuviste pidiendo desde el principio, compi, obvio que no te dejaré farm. ¡Verga! ¿Qué pedo ahí, Sicar? ¿Qué pedo ahí, güey? A ver, tú me das potencia ahora, bro. ¿Cuáles quieres ver, Kevin? ¿De ataque, de especial? ¿Cuáles quieres ver, güey? Que enseñes más piernas, dice. Ahí está. Lleva un Gengar. Simón, güey, ¿cómo llevaba esa ardilla para saber? ¿Cómo se llamaba esa ardilla? Se llamaba MH Pendejo. Así se llamaba, MH Pendejo. Consejo para el árbol. No te sabría decir, güey. Era mejor a jugar de ataque. Pues mira, las de ataque, güey, uso las marrones y las rojas, wey. De hecho, las tengo bien feas, güey. Luego las voy a modificar, güey. La neta, qué estresante con esas ardillas, ¿verdad, güey? Ojalá no vuelvan a salir, güey. Nos salieron dos veces los perros. La segunda sí se estaba un poquito dominando, pero la primera estaba bien fea, güey. La primera estaba bien fea, güey. A ver, está Gerardo Pipín, Maisic y Eder. ¿Quién es ese Eder, güey? No es el Eder real. Es otro imitador. Las rojas no sirven, güey. ¿En serio? Ahí lo puse en recomendados. Hola, Jefferson. Le quería entrar. Leonardo, no hay que entrar. Leonardo, ¿cómo te llamas en el juego? Para la siguiente, voy a esperar hasta que entres y saco a la gente. Me voy a meter. ¿No eres tú, Eder? ¿No eres tú? ¿Piensas usar algunos notebooks? Sí, claro, papá. Claro que los voy a usar. Kevin dice, recuerda que sí, de hecho sí, Ricardo, me fue a ayudar a mí. Me fue a ayudar a mí ese güey, el Seeker, güey. Es que esa ardilla era muy molesta, una ardilla tienes que saberle jugar, güey. Estoy como a sandía, ok, güey. Me ayudó el Seeker, güey. De hecho fue el único que me ayudó, ese y el mamut. La neta, el mamut jugó muy bien, güey, fuera de broma, güey, jugó muy bien, güey. El conejo, la neta, sí la cagó, güey. Save, échale ganitas, papá, échale ganitas, por favor, no tenemos support. Ah, eso, mi niño. Tienen sus asistencias y las mías, dice el Ricardo. Lleva el tirano. No, Mix, el tirano pasa un buen equipo. Y la neta, el Maisig, no. Me quedé con tantas ganas de Splatoon 3. No te preocupes, papá, ya casi viene. ¿Qué día de septiembre es? El 16 más o menos, ¿no? 20. Creo que sirve lo que mi Lucario, o sea, ni pa' madre. O sea, no sirve Lucario. Voy a cargar Splatoon 3. ¿Cuándo te llega? Les falta un ágil. Oh, no te preocupes. Tenemos al Cromaron, que es ADC. Gerardo, que es top. Yo, jungla. Está bien el equipo, güey. Pipín baja el tanque, es abajo. Y el support arriba. Sí, el Pipín es abajo, güey. La verdad, no sé quién es Eder, pero bueno. Ha de ser un pendejo, güey. Splatoon 3 es la 9. Es el 9, a la verga. Ah, se va a poner bueno entonces, Gerardo. ¿Cuándo hace el torneo, Gerardo? ¿Listos? ¡Ya! ¿Cuándo hace el torneito, papá? ¡Tarará! Pues yo también lo voy a comprar. Bueno, no, es que Lyrica hizo un sorteo. Espero ganármelo. Y también voy a jugar un torneo. Por si acaso gano el premio ahí también. Pero quiero jugar Splatoon 3, yo también. Se mira muy bueno el Splatoon 13. No olviden dejar su like, amigos. Muchas gracias. Ok, vamos a estar aquí. Edero, no es el eliminador de 12 corazones. No, güey. Yo miraba mucho eso. Ya no será, te dije, verga. Ah, sí, cierto. Ah, sí, cierto, Gerardo. Wey. No me acordaba, perdón. Lo del vato, pues que no quiso. Chale, qué mal pedo. Entonces tengo nomás la única rifa, Gerardo, entonces, para ganarle este. Qué mal pedo. Denle al desdobro, güey, denle al desdobro. Me va a matar aquí él, me va a matar, Hola, Alex, hoy es Scream con Oli. ¿A qué horas, güey? ¿Y contra quién? ¿A qué horas y contra quién, perrillos? ¿Qué pedo con mi tanque, Pipín? Ay, ya la... Mataron a Gerardo también, güey.
¡Qué pipí, güey! El peor tanque que he visto en mi vida, güey. El peor tanque que he visto en mi vida, güey. ¡Pipí, güey! ¿Con qué pinche juego juegas? ¿Con qué pinche mono juegas bien, güey? ¡No mames, cabrón! Me tengo acostumbrado a mi casa, no juego Splatoon de eso. ¿A poco juegas Splatoon, Eder? ¡Puta, ahí! Ahí en Splatoon yo, puta, soy muy bueno en ese juego, güey. La neta, soy muy bueno, güey. Bueno, no es que acá me eche flores, güey, pero sí, en el Splatoon sí soy muy bueno yo, güey. Pipín, el tanque se juega abajo. Está bien jodido el pipín, güey. Vente, Gerardo, no pasa nada, no pasa nada. Hay que stackear, güey. Pipín, güey. La Blissey nos hubiera caído de perlas arriba, güey. No, mataron al Gerardo, güey. Pipín, ¿por qué te quedas? ¿Qué pedo con el tanque, güey? Pipín, estás bien jodido, güey. ¡Pipín! ¡Ayúdanos, cabrón! Y la Blissey, te hubiera sido para arriba. Y luego trae chaleco a salto la Blissey, güey. ¿Qué pedo? Trae chaleco a salto la Blissey. Mató. Buena. Leta, el pipín es un pendejo. Ya, neta sí, güey. No, no pasa nada, no pasa nada. No nos metieron muchos puntos. Te apendejó el equipo rival. No pasa nada. Era de esperarse que se lo hicieran, ¿eh? La neta, yo no voy a ir, güey, porque si es perdida, de todos modos, es perdida, güey. Es aquí el fallo. No, pipín, nos afectaste mucho, pipín, güey. No, no nos voy a matar, güey, la última. No nos voy a matar. No, Pipín, la neta muy mal, güey. Gerardo, hazte el roto, güey. Yo los distraigo aquí, güey. Muy mal, Pipín, muy mal, güey. Es el Dragonite. Buena, Gerardo. No lo voy a ganar, güey. Mato. La vertija cobarde. Pues sí me gustó mucho, pero no pude probar el 2. Y ahora estoy... Alex, ¿por qué no soy directo a las 12? Porque trabajo a las 12, güey. Entro a trabajar a las 12. Claudio. No, pues es que no es mi culpa, güey. No me iba a meter a una partida, a una parte que ya estaba perdida, güey. No me voy a arriesgar, güey, nomás. No me voy a arriesgar, güey. La neta. Hoy hablando de Fosfo, me recordó... ¿Alguien conoce al Fosfo Márquez? Ese vato el otro día estaba mirando que empezó a tirar cagada. Bebé, buen día, levantito para ver esas piernas. No puedo, me regaña Facebook. No, no me va a dejar. La gorda no sé quién le está soporteando, pero a mí no me está soporteando, güey. La gorda no me está soporteando a mí, ¿eh? No sé a quién está soporteando la gorda, güey. Fuera de cura, güey. ¿Por qué me robas farmeo, Pipín? Esta no es tu línea, güey. La madre. El izquierriquillo que se besó con la cara. Ándale ese verga. Este cabrón. Creo que me lo robé yo, ¿eh? Sí me lo robé yo, a huevo. Salvando el día como siempre. Me lo robé yo. Con el Greninja, güey. Buena, buena, gorda. Me curó, güey. Bonita. Dale, buena. Eso. Hace falta mi árbol, pero te freseas. No me freseo, güey. Me salvó la gorda, Me salvó, güey. Me salvó, perrillos. Mira, casi me matas. Oh, no, sí se puede ganar. Pero Pipín, es... la neta, Pipín, estás jugando horrible, güey. Neta, perrillo. Es que tanque es difícil, güey. Pipín creo que no es tanque. Vale, se me enseñan un guapo que bueno, si ya la rutina allí me estás bien pinche sabroso. De hecho, güey, llevo un mes que no voy al gimnasio, güey. Hace un mes no voy al gimnasio, güey. Ey, gorda, si me estás escuchando, cúrame, güey. Ayúdame, güey. No estás ayudando ni verga. Sí, pero no va a curar al macha, güey, porque le vale verga, güey. Literal, le vale verga, güey. Esa ulti no entendí, esa ulti, güey, la verdad. Pinche granilla pendejo, güey. Buena, güey. Buena.
La verdad, yo quería vaquear. Quería vaquear, la verdad. O al pato. La verdad, yo quería vaquear. El pato tampoco está haciendo nada, güey. Se nota cuando un pato no hace nada. Es que se nota mucho cuando una persona no hace nada, perrillos, en la partida. Se nota mucho. Guachín, ¿cómo me roba jungla el pato, güey? No me la robo, güey. Milagro. Yo sí la alcanzo a conseguir, creo. No, no la alcanzo, no. Pero no me voy a gastar la ulti ya. No me voy a gastar la ulti. Es que, güey, nos la cagó Pipín arriba, mía Gerardo, güey. Ya ven que todo rol es importante en este juego, güey. Un saludo, Isaí. Pues se están asegurando muy rápido con Duraulone. La gorda anotó muy bien. Excelente, gordita. La menos anotó la gordita, güey. No peleen, amigos, no peleen. No, los pueden torear, pero no peleen, güey. ¿Qué nivel es el otro, güey? Mira, tengo más nivel que ellos. ¿Llevas energáfono? Sí, creo que sí llevo, güey. Creo que sí llevo. Pato con tornado. ¿Es en serio, güey? ¿No traí buceo? Es cierto, qué asco. Trae tornado y el surf. No te pases de verdolaga. ¿Quién de ellos tiene cura total? Ok, Lucario y Greninja. ¿Me voy por el Duraulón o el Dragonite, güey? No quiero arruinar mi ulti, la neta, nomás por esa mamada. Y... ¡No mames! ¡Ya te llegaron al tanque! ¿Qué pedo? Oh, no lo pude agarrar. Dragonite muerto. Ok, excelente. Y Avix, espérate, yo mi ulti. Buena, güey. Tres muertos. Para, aguanta. No lo voy a usar la ulti todavía, no voy a usar la ulti. Bueno, ya. ¡No! ¡Otra vez, chingada madre! Dale. Se muere. Creo que sí le gano, güey. Ah, puta madre, ¿cómo aguanta esta verga? No, sí me ganó a la verga. ¡Pipín, ya que llegas, Pipín! ¡Qué feo juegas, Pipín, güey! ¡Ya que llegas a la verga! Se podía ganar, ¿eh? Hubiera ignorado el eslogro. Y me hubiera ido a anotar. Me hubiera ido a anotar. No, Pipín, la cagaste. Jugaste bien feo, güey. ¿No traigo ulti todavía? Eviten que se lo hagan y a ver qué sale. No, ya no se lo roba Gerardo. No, es que jugaron muy feo, güey. Y de hecho me chingué a 13 ahí. Me chingué al Dragonite, al Greninja y al Lucario. Creo que aguanta ese logro. Me chingó, güey. Jugó bien ese logro. Pipín, qué feo, güey. Juegas con Snorlax, güey. La neta, güey. Qué feo juegas con Snorlax. Y me baiteó, no miré. Pensé que esa madre no te podía la cura total, güey. Derrota. Qué feo juegas. Y tú también, Maisic. ¿Por qué chingados traes esa pendejada del tornado, güey? Caíste en la tanca. No, pues mi equipo pendejó, güey. No puedo jugar, no puedo hacer todo yo, güey. ¿Por qué no hiciste Zapdos? Porque el Slowbro estaba ahí, güey. Y el Slowbro ese no era pendejo, güey. Mira, el Lucario me agregó, güey. Cuando me agregan o cuando me dan like, es porque saben ellos que soy bueno, güey. Cuando me agregan o cuando me dan like, güey. Ellos saben que soy bueno, güey, que perdí por mi equipo, güey. Hola, Fernando, ¿cómo estás? Porque casi ningún stream juega defensivo. Pues no les gusta, Gabriel, no les gusta, güey. No les gusta jugar defensivo. Yo puedo llevar defensivo, no pasa nada. Pero ocupo que tenga una excelente jungla, güey. Ocupo tener una excelente jungla, güey. Ocupo... Y así sí dejo jungla. Pero si no conozco la jungla, no se lo voy a dejar, güey. ¿Cómo que no puedo hacer todo? Pues me la jalo. GG atentamente, Lucario. GG, men. Si hubieras puesto a hacer el saldo, solo estaba él, le tiraba la ulti y a todos lo mataban, aunque te tirara la viuna y a ti. No tenía ulti yo, güey. No tenía ulti. Acuérdate que usó amnesia y yo usé el de este. Este fue un 4 contra 6, güey. Un 4 contra 6. Oh, no, Alex, te cuelgué. Primo de Teamfight porque el Pedro Pepín se murió antes. Sí, parte de la... un saludo, Eduardo Escobar. Un saludo. Dice, a mí sí me gusta el defensivo. Está chilo defensivo. Como Charizard es buen Gengar. Pues la neta, Deiner, me dejó mucho tu pato, eh. De hecho, pato ni siquiera se usa como con esa pendejada de tornado, güey. Nunca he visto ningún pato con tornado, güey. Eres el primer pato que veo con tornado, Maisic, güey, la neta, güey. Eres el primer pato que veo con tornado, güey. Pipín, aprende del Snorlax. Pipín.
GG, Saúl. Mata, ojalá con Dive. Y es que ese es el set bueno: el museo y el otro putazo. Yo los he visto y siempre les ganaba. ¿A quién, güey? Brian. El pato contornado no sirve, por eso te digo yo. Pues el pendejo Gil traía pato contornado, güey. Así como iba a ganar, güey. Es que juegan bien culero, güey. Dainer juega muy feo, güey. Y luego el pipí ni se diga. Además ya me mató a todos y el lobo los mató. Pues yo cagué, yo me chingué a los tres ahí, güey. Yo me chingué a los tres ahí, a los tres de ellos. El eslobro nomás me mató a mí, güey. Yo me chingué a los tres, güey. Yo me chingué a... A ver. No está tan feo el equipo. Vámonos al Dragon City. La neta me caga eso. Sí, Gerardo, güey. Yo me lo chingué, güey. O sea, no pasa nada. Jugaron bien, güey. Esos güeyes traen comunicación, güey. No pasa nada, güey. El único que me mató fue el Esdobro. Ahí fue el problema, güey. Y Pipín llegó muy tarde, güey. A disque salvarme, güey. ¿Pero qué me va a salvar a la verga el Pipín, güey? Trabajo y sabe limpiarse el culo. La neta, amigos, le hubieran dejado la top o la ADC al Dairus, güey. Se juega bien, güey. Eder, te hubiera sido de support, güey. Puro quejarse este streamer, pues qué verga, güey. Si tú jugaras con esta gente, tú ya hubieras apagado directo y yo te conozco, güey. Es más, tú ya hubieras trozado la compu, güey. Si estuvieras jugando así, güey. Y encima, cuando el pato es tan bueno... ¡No! El Maisy, qué decepción, güey. Tenía que ser peruano. Ah, mentira. ¿Cómo creen? El Maisy nomás me cae mal. Los demás peruanos no, güey. Yo quiero mucho a los peruanos. Pero el Maisy no. El Maisy es un pendejo. Nah, mentira, Maisy. Te quiero mucho. ¿Qué andas haciendo el cerote del Dairos ahí? Ey, no le digas así, güey. No le digas así, verga. Tampoco estás tan abusivo. Güey, la neta, Maisy, que eres bien troll, güey. En el stream de este cabrón siempre te veo que te tiran cagada. En el stream del Fercho, güey. Mames, loco. Yo soy peruana. Es mi compa, cerote. Ya suéltame el pin, ya está muerto. No, yo quiero... No, méteme los peruanos. Solo que Dainer, por ser peruano, ahí ya me cayeron un poquito mal. Ah, mentira, me quemo bien los peruanos, y los colombianos y todos. Pero la neta, muy mal, Dainer, la neta, jugaste muy mal, güey. Sí, ya sé que sí, hijos, Josh, pero era el único que quedaba, güey. No, no soy hater de Perú. Era el único que quedaba, Josh. Tenía que rifármela sí o sí, güey. Yo quiero mucho una peruana, mi gran amiga, y ella sabe quién es. Todos queremos a la Evelyn, güey. Dicen que saben jugar pata, no saben en qué momento se usan las habilidades. Ay, dice, tu Charizard y lo sentí. Ay, a ver, amigos. Alguien que le diga al Dainer si Pato lleva... Por favor, amigos. ¿Quién de aquí está de acuerdo de que el Pato lleva Tornado, güey? Y el Surf. ¿Quién de aquí está de acuerdo, güey? ¿Quién de aquí está de acuerdo que lleva Surf? Güey, Pato lleva Museo y la otra madre, güey. Mames, güey. ¿En qué época vives, Dainer? No sé cómo... No, el hermano lento es muy bueno, güey. El hermano lento es muy bueno. Pero los del equipo... Es que el equipo rival tenía ventaja, man. Ellos tenían llamada, güey. No pasa nada, güey. La guarda se está curando. Se llama Vendaval, pero es para patos nobs. ¿Vendaval se llama? What the fuck. Ahí está, Dainer. Ahí te está diciendo el Frank. Güey, es que Dainer, esa madre no lleva eso, el pato. Yo ni siquiera llevo pato y sé que no lleva eso, güey. Pases de verga, güey. Abajo estamos danqueados, Dainer. No me dejará mentir. Porque sí. Me dan ganas de creerte, güey. Me dan ganas de creerte, perrillo. Bueno, a mí me chingan los dos. Y para eso que dicen que es normal con el partido de experiencia nomás, porque no le sabe. El acentuno es bajo, no voy a hacerle caso. ¡Verga! ¡Verga! Oh, el Frank juega muy bien con Lucario, güey. Dainer, yo quiero ver el 1 versus 1, güey. ¿Qué pedo, Triana? ¿Cómo estás? Quiero ver sangre yo, güey. ¿Qué veo? Unas patas. Sí, aquí están las patas. El Vendaval es para no, si falla la habilidad y todavía peor. ¡Verga! Cuando era solo culero usaba el pato así. Yo también, güey, no te voy a mentir, güey.
Yo también te voy a mentir, güey. Así también lo usaba yo. Erga, ¿y ese bajón de frames? ¿Qué pedo? Van a volver, güey. Van a volver. Una, dos, tres. Túmelo. Esa madre. ¿Qué pedo con el este? Se revolcó. Haz tu torneo, pero te falta ahorita te voy al psicólogo. Ah, no mames. Un poco más, toma la tercera pata, verga. Ey, qué neta, güey. Está bien jodido esa madre. Está bien jodido, güey. Pipi, güey, la neta. Repartir experiencia con el Norlax. No, güey, vete a la verga, pipi, güey. Estás jodido, güey. Es como si llevara a Gengar con repartir experiencia, güey. No manches, ahora resulta que Ibni puede usar su Pokémon como le da la gana. Bajón de FPS, güey. No, güey, no es de llevar la gana. Miren, el pato ese trae. Ahí está, ese pato sí está bien. Ese pato sí está bien, güey. Sigue así. Bien, buena Gerardo, güey. A su madre lo deletearon a ese güey. Ya notifica lo del collab. Ah, te hiciste otra vez colaborador, mi Manelito. Gracias, buen guapetón. Probablemente es porque ya eres colaborador. Te tienes que hacer colaborador en otra cuenta, güey. Probablemente sea por eso, güey. A su madre, pensé que lo iba a matar, Cuidado. Ok, esa madre es retirada, güey. Me apendejé yo mucho. ¡Ah! ¡Ah! No puede ser. Ándale, perro. Por andar cagando el palo. Ándale, perro. Usted también. Ándale, perro. A huevo, loco. Me la peló a la verga. Por andar toreándome a la verga. Aquí se la verga. Dale, yo uso al pato con esas habilidades. ¿A poco sí, Cristian? Mira, es que te voy a ser sincero, güey. Cristian, yo siempre veo a esa gente con el buceo y el otro ataque, güey. Te soy sincero, güey. Por eso te digo, ah, no mames. O sea, siento que no sirve, pues. Siempre firmes hasta en el collab. Gracias, Manelito hermoso. Y esos gemidos de gata en celo son los gemidos que hago cuando te veo. Pobre, pobrecito ese, güey. Madre, lo deletearon a ese güey. Esta ulti de este güey, qué pedo, güey. ¿Qué tiro ulti? A tu madre lo deletearon a ese güey. Nia. Ah, que se la vergue. Ay, dice el Frank. Amo set, pero es más divertido el buceo para huir. Eso es cierto. El buceo y de volar, creo que el cooldown es muy poquillo como el buceo. ¿Qué es esta línea, güey? ¿Qué es esa línea, perrillos? ¿Qué es esa línea que está ahí abajo, güey? ¿Esa línea azul qué es, güey? Buena, Gerardo, güey. ¿Qué es esta línea, perrillos? Bueno, ya desapareció la línea, güey. Madre. Era un bug de Glacian. Ah, ok. Para ser justo, es la ulti del gordo muy mala. Es que, güey, no es mala, güey. En una teamfight se hace piedra y a la verga, güey. No es mala, güey. O sea, no ayuda. Ayuda poquito, güey. Pero no es mala, güey. Recta final. Te dejé el hoyo. Sigue así. No olviden dejar su like. Clara, Giovanni, y gracias por esos likes, ¿ok? Ya se están peleando acá. Excelente. Vamos a ayudar. ¿Quién es el 11 al 11 al atacante? Bien, está. Bueno, Ricky. Verga, ni siquiera usé mi destro. No fue necesario, güey. Verga, ¿y ese Forky qué, güey? ¿Ese Forky qué, verga? Ojalá se enteren que soy Mr. Mime con barrera. Pues Mr. Mime con barreras es bueno, güey. Es bueno, Mr. Mime. No es broma, güey. Antes pensaba que era una basura, pero es bueno, güey. Sabe, al principio, de todas formas, sale esta chancha de trolear. Sí, la neta, sí, güey. A veces de vez en cuando flameo, pero es de broma, güey. No es de insultando ni nada, no, güey. No me gusta insultar, güey. De meterme, a menos de que tú me insultes a mí, güey. Ahí sí te voy a insultar, güey. Pues qué verga, güey. Me defiendo, perrillo, me defiendo. Todavía ganamos, güey. Hola, Bere. Es de madrugada aún.
lo que no sabes que lo tiene de Dogor, si sirve para que mande de cebo para el enemigo. No, es muy molesta la ulti del gordo. No, a ver, si me tocaras con Gengar, esa skin pensaría que eres bot. ¿Por qué, güey? De hecho, es la única skin que tengo, güey. Quería comprar el Gengar luchador y no alcancé a conseguir la del Gengar astronauta. Pero esa es la única skin que tengo, güey. Tengo la del teatral, pero está bien culera, güey. Esa skin parece que la hicieron con odio, güey. ¡Pipín! Ahí está, mira. Quiero que veas cómo jugó Seeker, güey. Es que el gordo no está difícil de usar, güey. La neta, el gordo no está difícil de usar, güey. Buen daño de Gerardo, güey. Y de Leather. ¿Qué le dijo bajito al Frank? El Dainer. Ese sí fue un Snorlax. Dice, no, es que jugó bien, Gerardo, güey. Sí, ese jugó bien, Seeker, güey. No quedaban sujetos al Gengar. Triple gafa, güey. Bueno, le cambié la gafa de asalto por la concha, güey. La concha es buena, ¿eh? Esa skin de Gengar es de bot y la otra es de transvesti. ¿Cuál? La de teatral. Yo usando la skin del Gengar teatral. ¿Y la skin del luchador? ¿La del enmascarado? ¿Está fea o qué? Ocupo que te metas, Leonardo. Leonardo, métete. Leonardo, estás aquí, Leonardo. Sandía, métete. Estás aquí todavía, dime. A la madre, el pato tanqueó casi lo mismo que el Snorlax. Es que el pato jugó bien, me apendejé al inicio porque nunca jugué pato en Nintendo, pero sí se pudo. Ah, perro, buena, buena, güey. Ey, ocupo que te metas. No, la de luchador, esa es de transvesti. Parece transvesti. Me parece muy fea. No les gusta la de luchador. Está chila, güey, está chila. ¿Quién se anda peleando y por qué no me juntan? Nadie se anda peleando. La de tatea no la uso ni aunque la regalen. Yo tampoco, Kevin. No me gusta. A ver, creo que ya se fue, güey. Pobrecito de Leonardo, güey. Leonardo lo estaba esperando yo, güey. Ok, Rayo, ya jugaste, Rayito, ya jugaste, papá. Vamos a darle chance a otra gente. No hay money. ¿Cuál es esa skin? A ver, muéstrala. La del teatral. Ahorita te la enseño. Métete, Leonardo. Amigos, ese lugar es de Leonardo. Ese lugar es de Leonardo. Déjenlo jugar. El que se meta lo voy a sacar, güey. Métete, Leonardo, güey. Sandía, métete, güey. Dice la skin. Le la quedaron la skin de reportero, no es de bots. La de bots es de Gengar luchador. Yo tengo lo del astronauta, pero me parece la que tiene se ve mejor, aunque no es una skin top. Pero aquí está más chile, Lisman. Y buen trabajo, Dairos, güey. Jugaste bien. Aquí estoy recibiendo una llamada. Ok, métete, güey. Métete, pues. Es que no he jugado, güey. Puedo entrar con Jiggly Jungla. A la verga, ¿quién puso eso, güey? Jesús Favela, güey. ¿Es en serio lo que estás diciendo? La Natalia es la única que usaré de momento. Aún no compro el pase de Pikachu para tenerla del Gengar Cosmo. O Alex, Frank sí está bajito y más si usa Lucario. Verga, te están retando, Frank. ¿Qué pedo ahí? Deja que le quede la skin teatral. Es que no está chila, Adriano. No está chila, güey. En mi opinión, no está chila, güey. Te va manejándome su por. No, sí, pues de hecho se me hace raro verte en su por porque tú eres top, güey. Los efectos me gustan, pero la skin de Ninja cara no me gusta nada. Verga. Está boteando. Yo soy Main Lucario, perrillos. Miren, yo soy Main Lucario. Miren, guacho. Ahí está, yo soy Main Lucario. Pa' que no digan, perrillos. Pa' que no digan, locos. Yo soy Main Lucario. Sí, pero por eso lo comento para el VIP. No, hombre, mi Alex. Jesús Favela, güey. ¿Es en serio que quieres ir jungla en Giggly, güey? No es broma, güey. Supone que unas horas me darán una tarjeta para el pase. ¡Ah, perro! ¿A qué horas, Gerardo? La única skin perrona de Gengar es la del astronauta. Y no la alcancé a conseguir, güey. Voy a tener que comprarme la skin de Pikachu, güey. Está en culera. Pero cuidado si gotean porque se te cae la shui. No, no te preocupes. De hecho, manejo bien Koopa y Blissey más o menos. No, oh, sí, yo sé que juegas bien, güey. Muestra tu Gengardito. Ah, ya lo tengo. Saca una y júntame. En la siguiente te invito, Mix. Miren, esta es la skin de Gengar que nunca usaría. Seamos sinceros, no está tan culera la skin del Gengar luchador, güey. Esta sí está fea, güey. Esta está chila, güey. Bueno, no sí parece transvesti, güey. Parece como si estuviera anciano, güey. Como si estuviera anciano, parece. Ok, tenemos un buen tanque, Sandía, ok. Es imaginación, ¿no? Todos llevamos Speed X. Y las tres son muy feas. ¿A poco está fea, güey? Tu poco es mío, ponlo en directo para ver cuando salga mío. Aquí está, era. El que me regaló el buen Manelo.
Miren, cracks, aquí está el que me regaló buen Manelo. Es un Funko de Mew. Ay, bonito, güey. Ahorita enseño el Dito. ¡Era, nos tocó contra el Cero! ¡Hola, burga! Esto, Cero. Pero dale la vuelta. ¿Para qué? Ahí está, mira. Ahí está. Pues es el mío, güey. Es el mío, mira, ahí está. Me lo regaló el Manelo. Ahorita les enseño el Dito. El Cero, güey. El Cero, Gerardinho. Hay que ganarle al viejón. Cálmate, la skin de Pikachu God. La del Pikachu rapero. Buenas, Carolus, ¿cómo estás? Me prende con Alex a papelín. ¿Cuál de los tres ceros? Me lo veo venir, güey, es jungla. Atento, Freddy, güey. El Freddy juega bien, güey. Bien, para arriba. ¿Qué pedo, Freddy? ¿Cómo estás, Ferrío? Buena suerte, Freddy. El Gengardito. Me regalaron, entre los indeseaditos, me regalaron un Gengardito. Ahorita se los enseño, güey. Buena suerte, Freddy. Buena suerte, papá, que gane el mejor. Gerardo ya no usa Lucario, que es cierto, Gerardo, es un putero que no... No, pues que desde que se compró la skin de Machamp, Gerardo ya no le interesa a Lucario. Ok, buena papelín, excelente. Ok, su espada está stackeando, lo que me estoy dando cuenta, güey. ¿Es imaginación? ¿En dónde está el Machamp? Gerardo, está muerto. Lo mataron, ¿verdad? Sí. Luego le quedaba bien a Pika. Menos mal me metí con Cero nuevo. Me quitabas el legado al maestro nuevo. No, güey. El Cero también tiene buenos seguidores. Yo no conozco a Carlitos. No sé cómo juega a Jupa y a Sandía, güey. Y menos a Seref. No sé cómo juegan, güey. Retirada. Ok. Nada mal. Se murió. Nada mal. No se metan. Ellos juegan bien también, no te confíes, güey. Cualquier es más que nada depende de tu equipo, güey. Contra streamer. Depende de cómo se beneficie tu equipo, güey. Los de abajo están jugando chilo, güey. Quiero la media azul. Órale. Me robaron todo acá estos perros. Vamos a subir de nivel ya, güey. Ya, güey. Espada, ¿qué onda? ¿Por qué se metió así la espada, güey? Bueno, Lord Freddy ha subido de nivel, güey. Esta madre. No he subido yo, güey. Eso está tardando mucho, eh. Ahí está, ya con este asunto. Ahí está. Gracias, espada, por dejarme ayudarme a subir. Gracias, güey. De hecho, me ayudó la espadita. Alex, Diego, gracias por esos likes. Un saludo. Buena, güey. Estaquen, amigos. Les prefiero mil veces que estaquen. No le están pegando todavía, ya le están pegando. Era de esperarse. No pasa nada, defendemos, güey, no pasa nada. Tumbaron arriba, bueno, tumbé yo, creo, güey. No pasa nada, de una vez, chingue su madre. Sabía que se lo iban a robar, güey. No pasa nada, güey, pero ganamos la teamfight. No pasa nada. Esa ulti la voy a guardar para pushar roto. Dale para arriba, güey. Arriba, verga. ¡Cabrón, arriba! Ese Jupa es malo, güey. ¡Arriba, verga! ¿Qué estás esperando? Güey, te Jupa, qué pendejo, güey. No, güey, no mames, qué pedo, Jupa. No, Jupa, qué pedo, tardaste mucho, güey. Ah, no van a pushar, ok. Bueno, ni modo. No, si no van a pushar, me largo, güey. Me largo a hacer mi jungla. Wiz usa portal de Jupa para bajar. ¿Cuál portal, güey? No, es que también tiene que tener visión, güey. De no gastarse portales antes del tiempo adecuado, güey. No vamos a darle verga, güey. Ok,
¿Qué? ¿Nada mal, güey? No creo que te mate, la neta, compa. Que te mate, güey. Buena, buena. Buena, Gerardo. Gerardo ya se gastó ulti, güey. Le valió verga. No, no se esperó a... No se esperó al de este, Gerardo, güey. No se esperó al portal, al Drenna, güey, Gerardo. Y acá sí viene Drenna, güey. Quito. Ok, vamos a tratar de hacer el farmeo para subir tantito de nivel. Erga, ¿por qué tumbaron, güey? Amigos, bueno, les está regalando mucho farmeo, güey. Pero bueno, no hay pedo, güey. No sé por qué les está regalando tanto farmeo, güey. La espada se está metiendo muy mal, güey. No, la espada se está metiendo muy mal, güey. Bueno, ¿eh? ¡Upa! Muy mal ulti. Te digo por qué. Porque pudiste esperar que... unos 5 segundos más... y me hubieras llamado a Mira, no voy a alcanzar. Ah, bueno, al menos se lo robaron. Muy mala ulti, Jupa, ¿eh? Muy mala ulti, güey. No fue necesaria, no fue necesaria, Jupa, güey. No le sabe a Jupa, güey. Échale ganas, loco. Esa ulti estuvo muy, muy feita, güey. ¿Qué nivel es su jungla, güey? No sé también, güey. ¿Qué pedo con la espada, güey? Esa espada le está costando la partida al cero, güey. Le está contando la partida al cero. A este sí hay que pusharlo, Hay que pusharlo, hay que pusharlo. Trae ulti. Hay que pusharlo, hay que pusharlo. Espero a Gerardo, güey. Espero a Gerardo. Gerardo. Ahí está, hay que pusharlo, perrillos. El Blastoise no usó su ulti. Alguien no usó ulti ahí, güey. Sí, era la ulti de Koopa ahí, Jessica. Ese Koopa es malo. No es complicado, güey. Yo lo uso y pues las veces que hago siempre hago 30, casi 25 asistencias. No es complicado, Koopa, güey. Al menos el vato está poniendo portales, que es lo que cuenta, güey. Y el macho no tiró la ulti. ¿A poco lo mataron? No, sí la usó Gerardo. Sí la usó Gerardo. Lo levantaron 5 veces. ¡Ah, no la usó Gerardo! ¡Órale, valió verga! Bueno, ni pedo. Amigos, hay que ir por ese roto. Drenna, perdón. Hay que ir por ese Drenna. El macha lo agarró, les dobro. ¡Ah, con razón, güey! Con razón, no noté la diferencia. Gerardo no usó su ulti. ¡Órale! Ya. Hay que hacernos Drenna, perrillos. Gerardo no usó su ulti. Ya. O sea, prácticamente sí les di, güey. ¿En serio? Pues están diciendo que no, güey. Esos güeyes se fueron, prefirieron irse a anotar, güey. No pasa nada. Se fueron a anotar. Prefirieron el nivelito. El problema aquí, güey. Nada mal. Jugó bien, Están jugando bien el equipo de cero. El pedo es que aquí se vendió la tortuga, güey. Aquí se vendió muy feo la tortuga, güey. Muy feo se vendió, güey. De hecho, podemos... Amigos, podemos atacar si se vienen ya. A la de ya. A la de ya, están muy dispersos todos, güey. Jupa los llamas, güey. El este está muerto, El mono está muerto. Hola, Panky, ¿cómo estás? Ríos. Jupa, que vengan. Blasto, estás comiendo verga, sandía. Acá, güey. Bueno, te puede llamar, Jupa, no pasa nada. No le pegues, güey. Yo sé que los estás toreando, pero vamos perdiendo, güey. Hey, todavía no voy a usar ulti, güey. Ocupamos a huevo atacar, güey, porque si no... Bueno, este. Este güey muy mala ulti. Muy mala ulti ese güey. Verga. No, está muy fea la partida, güey. No, mi Jupa está, está en las nubes, mi Jupa, güey. Está en las nubes. Buena de parte del cero, güey. No vamos a ganar, güey. Está en las nubes, mi Jupa, güey. Mira, y se vaqueó en vez de robarse Zapdos. Se vaqueó en vez de robarse Zapdos el Jupa. No, perrillo, ya perdimos. Jupa, aquí te quedas, ya no hay nada, güey. Bien jugado de parte del cero, güey. No, Jupa, la neta, preferible no tener Jupa, güey. A jugar así, güey. Bien jugado, perrillos, de parte del cerillo. Venga, tu madre, no lo dejamos anotar.
El qué golazo. También Cerefix. Alguien la cagó ahí, güey. Yo tiré ulti bien al tanque. Primero para la Copa de Ice y para la Espada del Cero. Aparte, esos dos, la neta, güey. Prácticamente eran los troles de cada equipo, güey. Eran los troles. La espada y luego el Glaceon en vez de ayudar a pushar. En vez de ayudar a pushar donde anda el Glaceon. Watchen donde anda. En vez de ayudar a pushar, güey. En vez de ayudar donde anda, güey. ¿Cómo aguanta ese tanque? ¿Cómo aguanta, güey? No, pues esa ulti pa' qué, güey. ¡Cinco! ¡Cuatro! El Glaceon donde anda. ¡Uno! ¡Tiempo! GG's, perrillos, GG's. Muy mal, güey. El cerillo. El cerillo. Muy buena parte del cerillo. Ya no remontan, perrillos. De hecho, el Cinde no notó en el centro. La Cupa me robó. No, el Cupa jugó horrible, güey. Carlitos, échale ganas, güey. Échale ganas. La espada de cero era muy mala, güey. La espada es tu fan. ¿En serio? Perdón, espada. Pero es que también te metías muy bravo. Muy a la brava, güey. Te metías muy a la brava, ¿eh? Te metías muy a la brava. Porque no, Ever. Ever, yo conozco mi equipo, güey. Y sé que no. Por eso no me puse flecha, güey. No me puse... Por eso no me puse la flecha, güey. Prefería hacer daño. ¿Qué hora es? 10:30. ¿Me quedan media hora? Vale, me puse... Yo le culpa, disculpa. No, güey. Pero no atacaron... No, pues tú, güey. Es que las ultis no nomás las tengas... No, no te pongas nervioso, loco. No sé por qué te ponen... Si te ponen nervioso, mejor no entres, güey. Porque la neta... Pues evitas que te flamee el Alex. No te recomiendo que te pongas nervioso, güey. Te pongas nervioso, güey. No pasa nada, Carlitos. Pero ojito con esas ultis. Las tiraste muy mal, güey. Y los portales no se ve, güey. No sé dónde estaban. Es que tienes que tener un poquito más de visión, güey. Es que tiene un poquito más de visión, güey. Tenemos a Jumper, Seeker, Hayabusa, Claro y Seeker. Y trae a Koopa solo de juegos en stacks. Pues es que Koopa no sabía qué pedo, güey. Pero no pasa nada, no pasa nada, güey. A la próxima ya le echas ganas, ¿sale? A la próxima le echas ganas, Koopa, güey. Ya no te pongas Koopa, güey. Es la primera vez que usas Koopa. Oye, qué chido escuchar a un streamer que diga chilo y no chido. Pues yo no... ¿Sabes que yo no digo chido? Chilo, yo siempre digo chilo. A tu madre. A mí nunca me gusta decir chilo. Chido. Se te ocupa de Glacier en el Zap 2. Sí, son malos, Freddy. No le echan ganas, no le echan ganas. Te los comiste vivos ahí, te los comiste vivos. A la otra me pongo nervioso. No te preocupes, Carlos. Échale ganas, güey. Échale ganas. Échale ganas, mi niño. De hecho, sí, el Glacier también jugó muy mal, güey. Échale ganas, güey. La neta no es un juego difícil, güey. No olviden dejar su like, perrillos. Opa, se le dice más, bro. Como te había dicho, unos problemas. Y son... No, no te preocupes, Leonardo. No te preocupes, güey. De hecho, jugaste chilo, güey. Sandía. Échale ganas nomás, güey. Buen día, Evans. ¿Harás directo en la tarde? No, güey. Hoy no, mi buen Alan. Hoy no, papá. Es cumpleaños de mi mejor amigo, güey. Y le van a hacer un pastel, güey. Hoy no creo hacer directo, cracks. No es la primera vez. Tengo el cinta verde. Cinta verde. Yo solo... No me concentré, besos, guapo. Ah, no te preocupes, Carlos. Y Triana, ¿le ganaste o qué? ¿Dónde estaba todo el Glacier? Y la Glacier, la neta, si no la vi en la teamfight. No sé. Me dejan top. Vete, top, güey. Ah, eres Callabusa, va. Pues dile a Gerardo, güey. Ponte de acuerdo con él. No, es hoy. Sí que es hoy, güey. ¿Pastel del Panamá o qué? Malayón. Es pastel. Lo hace su mamá, güey. Es casero, güey. Es casero, güey. Pero hacen dos pasteles, güey. La familia de mi mejor amigo hace dos pasteles. Uno lo tiran, se dan una guerra de pasteles. Y la otra... Creo que ni me dan ganas de llevarme camisa buena. Una es guerra de pasteles y la otra es... ¿Cómo se llama? La otra se come. Yo tengo mi equipo y la noche arranqueamos. Tenemos más de 2 puntos y nos tocan, y pues nos tocan equipo fuerte. ¡Ah, perro! Buena, güey. No, el Kira siempre juega, güey. El Kira siempre juega. Muestran esas piernas mamadísimas. Dóname 50,000 estrellas y las dono, güey. Y las enseño, güey. Toca tener presente a Susti, no basta. Ah, mucha gente le vale verga, Freddy, y las gasta, güey. Sale, vale, disfruta. Gracias, Alancito, de mi corazón. Muchas gracias. Sí, güey, más que nada porque pues, casi no lo veo al güey.
Y de hecho es mi vecino casi casi. Y pues me invitó y dije, sí, güey, voy a tu casa, le dije. ¿Y tú vas a comer? ¿Qué voy a comer, güey? A mí me gusta la otra entonces. Entonces, ¿en qué se va a sentar tu compa? Ya sabes en dónde. La hacemos. Déjame entrar, papu, para ver, para rearte. ¿Cómo? ¿Qué tortuga, güey? No te entiendo, Ricardo. A nosotros siempre nos toca Kira y nos vamos en trío. No te entiendo, Ricardo. Le hacemos snipe a Kira. ¿Por qué le hacen snipe, güey? Amigos, ¿por qué hacen snipe? No hagan snipe, Ríos. No hagan snipe. Ven, esperen a que le salga, no hagan snipe. ¿Qué pedo? ¿Pastel dónde, amigo? No sé, güey. No sé dónde sea el pastel, güey. Yo creo que el chocolate, güey. Los tacos de chavos son de acá, güey. Son de acá. Joseph, gracias por ese like, perrillo. Elam y León, gracias por esos likes. Leonardo, ok, le hacen. Ok. El juego no está tan difícil, güey. Yo a veces he jugado con la mayoría de los tops y me han dicho que yo soy bueno. Con eso me conformo, güey, la neta. Esos son vecinos, no como los de un compa que le pusieron el nombre de vecino a su perro. A la verga, ¿cómo le pusieron? ¿Alejandro? ¿O Eduardo? Eduardo, déjame decirle, le pusieron Eduardo al perro. Qué asco el pastel. ¿Por qué? Está bien rico. Yo aún la tengo. Yo conozco a un amigo, güey, que le puso a su perro Ovidio, güey. Ovidio le puso, güey, al perro, güey. Como el pinche... Como el pinche cabrón ese. Buenas, Master. Alex, ¿qué tal estamos? ¿Qué pedo, mi Josep? ¿Todo bien, Master? Aquí valiendo madres. Pobre Dairos se fue su por otra vez. Ahí se la hubiera cambiado con el Chícaro, el Dairos. Pobrecito. Se lo dicen por lástima, pa. ¿Qué cosa, güey? Yo he jugado con el Zoe y no digo nada. No me gusta el pastel. A mí tampoco, güey. No, pero le pusieron Gustavo, literalmente. ¡Gustavo! Hola, Manzano. ¿Cómo estás, Antonio? ¡Gustavo le pusieron! La verga. Alison, a mi gatito recién nacido le pondré tu nombre. Alex, ponle Alex. No le pongas Alejandro. A mí no me gusta que me digan Alejandro. A mí me gusta que me digan Alex. Oh, wow. No mames, me tocó eso del Culiacanazo. No, está bien peligroso, mi Herber. Mi Ever. La neta, pues qué mal pedo en Culiacán. En Culiacán hacen un desvergue, güey. Con esas madres, güey. Si te comes el pastel, ¿dónde te sientas? Pues en la pichula, güey. En la pichula te sientas. Ok, pues vamos a ver qué tal va esta partida, sale. No prometo nada. Pobrecito el Dairos, no lo dejan ir top. Confirmo, no lean mi nombre, porfa. ¡Gustavo! ¡Ese es mi perro! ¡Llévele, llévele, perro! ¿El mejor nombre para un perro, güey? ¿Cómo le pueden poner? ¿Cuál es el mejor nombre para un perro, güey? La mayoría le pone Tiberius, Zeus. Ahí se llama el perro de Dulcecilla. Zeus, Tiberius, Roberto. ¿A dónde vas, pinche gordo? No te vas a ir de aquí, güey. No te vas a ir de aquí, gordito. Este güey también está muerto. Wow, wow. Wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Te puedo decir que mi dragón está bonito, la neta. Firulais. No, Firulais está muy quemado, mi Ever. Está muy quemado Firulais, güey. Dale, guapo. No, sería la falta terrible. Cállate a la verga. Sí, güey, al perro lo vas a poner Alex guapo. No mames, güey. Date mamadas, güey. Mi perro se llama Chester. Bájaselo, están culando el lapso abajo. No te preocupes, no te preocupes, mi niño. Y nosotros nos estamos culeando arriba, güey. De hecho, se los culiaron abajo, güey. No pasa nada, no pasa nada. Con razón se me hizo tan fácil que estuviera ahí, De hecho, estos güeyes ya van a tumbar abajo y les vale verga. Ya tumbaron. ¿Cómo no tumbaron? Qué loco. No creo que tumben, no creo que sean tan pendejos. Rolly Alberto, what the fuck. Y el mío se llama Rosa Meltroso. No creo que tumben. ¿Qué pedo con el jamoncillo? Pobrecito.
Abajo importa más, ya sé por el Dreadnought. Pero no creo, el jamoncillo se aguanta abajo. Bueno, güey. No creo que tumben esos vatos, güey. No creo que tumben. Ahí está, perrillos. ¡Ey! Gracias, a Carlos, por esos 25, güey. Te mando este presente como ofrenda. Para que me dejes lavar mi partida con otra ocasión. Gracias, Alex Guapo. ¡No, hombre! ¡No te preocupes! ¡No te preocupes, perrillo! Ahí yo me metí mal, güey. Es que leí las estrellas, güey. Perdón. Leí las estrellas. No, me apendejé con las estrellas, güey. Gracias, Carlos, por esos 25. Me apendejé un segundo, güey. No, me apendejé con las estrellas, güey. Sorry. Gracias, Carlos. Eres fuerte. Con error en otra ocasión. Pero Cristo lo es más. Gracias, Alex Guapo. Gracias, men, por esa donación. No, me apendejé, güey, sí me apendejé. No debía haber usado ulti, pero bueno, no pasa nada. Que también, güey, abajo se nos estaba chacaleando el Absol, güey. Yo tuve un perrito, se llamaba We Wish You. We Wish You a Merry Christmas. Buena. ¿Te calculas, güey? ¿Te ulti qué, güey? Buena, güey. Chillado, bro. Ahora me conté con la alerta, está bien fuerte esa madre. ¿En serio? ¿A poco sí está fuerte, güey? Me largo, güey. ¿Esto con el Absol, eh? Quería bajar. Gerardo, no uses ulti, papá. No es necesario usar ulti, papá. Mira, guacha, te mataron, güey. No es necesario usar ulti, papá. Ya viene Dreadnought abajo, güey. No era necesario usar ulti, Gerardo. Papá, no era necesario esa ulti, güey, déjame decirte. Era mejor Drena o esperar Drena abajo, güey. Ya casi sale, güey. Salió verga, güey. Hola, Gabriel, ¿cómo estás? Bueno, ni pedo, güey. Ese Absol sí está subiendo bien, en la neta. Está tocada esa gorda, eh. Bueno, güey. Yo no sé mucho usar Absol en jungla. Ya está muerto, el Pokémon en sí está muerto. Casi ya nadie lo usa. Casi ya nadie lo usa. Tip León, ya casi nadie usa Absol, güey. Está muy muerto, se puede decir. Ese Absol se los está comiendo vivo, güey, a la verga, güey. Está haciendo un putero de jale el Absol, güey. Perrillos, pues ocupo que vengan, güey. No, no me dejó. ¡Oh, puta madre, no me dejó! Ahí está. Ahí está, se lo robó el de este. Buena, no me dejaban, güey. Me stuneaban, güey. Buena, güey, se murió, se murió. Buena. Hermano, ya habrá revancha, no se quedará así. No te preocupes, no te preocupes, Leonardo. Muchas gracias por esas estrellas, güey. No te preocupes, perrillo. ¿Estoy con el tren, no? Ok, no, no, olvídalo. Opa, se fue con la última base. ¿Por qué se fue? No me di cuenta. Traigo un buen nivel yo, o sea, traigo el mismo nivel que el Absol, a pesar de que el Absol sí... ¡Acércate, viejo! ¡Acércate! Es que también no todo es mi culpa, hermano, güey. Hermano, ya habrá mi revancha, no se quedará así, XD, jaja, que me recupere, no más XD. ¡No, es pinche portal, güey! La verga. ¿Qué molesta esa madre? Déjenme decirle. Pero ayúdame, lechuga. Ahí está. Bueno, güey. Con el Absol, güey. No. Oh, la verga, lo maté, güey. A huevo. El Koopa se fue a base porque no tiene vida, pero sí regresó. Sí, pues se los comieron. Échale ganas, güey. Yo soy nivel 3 igual que el Absol, güey. Te puedo decir que le doy un poquito de guerra, güey. ¿Qué trae Absol? Hace mucho que no miraba un Absol, la neta. Pero ese Absol sí está jugando bien, güey. María José, Omar, Rosemary, gracias por esos likes. No, yo sé que tiene un gran early, amigos. Miren, amigos, yo diría que hiciéramos ese Dreadnought para agarrar un poquillo más de nivel, güey. Ahí está, yo nomás no voy a hacer esto. Ahí está, es un nivel 14 y yo perdí. Yo digo que nos hagamos ese Dreadnought, amigos. Me dan ganas de usar ulti aquí. Denle.
Yo estoy usando Absol. No, es que es bueno Absol, güey. O sea, bueno, a mí no se me hace tan feo. Ahí está, güey. Priorizado, papá. Traemos buen nivel, ¿eh? Se le podemos dar guerra al Absol. No te metas así, Gerardo. Bueno, bueno. Se murió el Absol, ojito. Se murió el Absol, se murió el Absol. La neta no fue necesario esa ulti, pero bueno, no pasa nada. Ven a Gerardo, buena ulti, güey. A la verga, qué partida tan intensa, ¿eh? ¿Cómo chinga el Snorlax, güey? Está jugando bien el Snorlax, ¿eh? Está jugando muy bien, güey. ¡Ah, la verga! ¡Ah, buena! ¡Ah, es pinche Absol! ¿Está bien tocado el Absol, eh? La Blade, ¿por qué todavía tiene su ulti Seeker, güey? Buena ulti Seeker. ¿Pero por qué no tenía su ulti Seeker, güey? ¡Avances aptos, amigos! ¡Avances aptos! ¿Por qué no tenía su ulti Seeker? No tenías ulti, compadre. Oh, esta partida está muy intensa, ¿eh? No son pendejos esos vatos, juegan bien. Ese Snorlax juega muy bien, güey. Y el Absol también juega muy bien, güey. No son pendejos esos vatos, güey. Amigos, pues la neta que alguien se va a notar a la verga, güey. Ya está curando el Zapdos, güey. El árbol sí es pendejo, güey. Bueno, ya tengo ulti otra vez. ¿Yo, güey? Bueno, al menos le di a la guarda. Buena, güey. Buena, buena. Me chinga el Absol y me chinga la guarda, güey. Háganse zapdos, háganse zapdos. Está solo el pinche. Ah, ok, buena, buena, buena. Estaba nomás el panzón, güey. Estaba nomás el panzón, güey. Esos güey son buenos, ¿eh? El Absol, vete a la verga, güey. 18 kills. Carrió a su equipo el Absol, güey. Lo carrió, güey, lo carrió. No ayudó ni madre. Ya retirada, güey. No compren perros, adopten. Comentarios superando. De dos argentinos. Ese Snorrax juega muy bien, güey. Ni respetos, güey. Ni respetos, güey. Víctor, gracias por ese follow, espero que la paz chilo. Ni respetos de ese Snorlax, güey. Juega muy bien, güey. Juega muy bien, güey. Es que yo me fui por el Absol, güey. No creo que se lo hubiera robado. Es que el Absol es el que puede asegurar Zapdos. Pero por eso me fui contra él, güey. No, era necesario irse contra el Absol, güey. Bien jugado, güey. No, les ganamos por un putero, güey. Bien jugado. ¿Cuántas batallas tiene ese Absol, güey? Verga, güey. Es un putero de daño, güey. No, 2000. Está bonito su... Ese vato carrió su equipo, güey. Guachen, 18 kills, güey. 114.000 de daño, 92.000 de daño de parte mía. Le voy a dar manita arriba al Absol. Bueno, todos jugaron bien, güey. Sí, era bien castroso, Gerardo, güey. Era bien castroso ese Snorlax, güey. Jugaba muy bien, güey. No le voy a aventar la ulti al tanque, mamón, estás loco. Oh, mames, a la verga. ¡Ey, Seeker! ¡No, no! Es que la ulti, güey. No, no pasa nada. Es que yo pensé que ya no tenías ulti, güey. Chile abajo. ¿Quién es? ¿Te compras? Claro que me lo voy a comprar. Me dejaré repetir, pero no. Sí, güey, te invité, güey. Agarra top. La otra vez me enojé con mi amigo por usar cuerpo pesado como esteso. Nah, está bien pendejo. Era molestísimo, güey. ¿Cómo te centraste en la toma de la Norla? Me compró todo el tiempo que podía. Pero el Absol y farmeando en bottom a los güeyes. No, es que jugaban bien, güey. Esos güeyes jugaban muy bien, güey. Neta, no, jugaban muy bien esos güeyes, güey. Petoski Pato, Hayabusa Top, a Manzano. ¿Qué Manzano? Hace rato llegó una muchacha y dijo que te preguntó por ti, güey. Dice Lenorrax, era castroso como los gorditos en la primaria. Va que sí, güey. Pinches gordos, esos que te sopapean, güey. Que te agarran a vergazos, güey. Castroso, güey. Disculpa, Alex, parecía que estábamos peleando, pero abajo nos dieron una madriza el Absol. No te preocupes, güey. Absol, amigos, pues no es malo, güey. Ese cabrón sí era bueno. Es que cualquier mono es bueno en buenas manos, güey. Como sea su periscopio y medallas de crítico, te necesitas unos putazos. A la verga. El bostezo es bueno, güey. Te duerme como 3 segundos.
Por eso la policía del Borom, cuando yo era macho, no hace falta ayudar. ¿Qué jungla sigue quedando después de las abejas? Me robó la jungla para que jodas. Tuve que ir yo y estaba su tronco haciéndolo. Y ya saldré, la neta sí le robaba. Sí, güey, a la próxima sí le voy a robar, güey. Se me duerme a veces, se me duerme. Aquí está el Absol. Yo antes lo usaba mucho, cracks, el Absol. Cuando estaba roto, güey. Pero ahorita ya no, güey. Es castrocillo el perro, güey. ¿Qué tal juego? Quiero saber si he mejorado o no. Chava Medina, Antonio, gracias por esos likes. 220 reacciones, muchas gracias, amigos. Thank you so much. ¡A la madre! ¿Tenemos un buen equipo, eh? Se te duerme la pichula, dice el Pipín. Llévalo para recordar viejos tiempos. Ah, güey, pero voy a trolear, Pipín, güey, voy a trolear. Voy a trolear, cabrón. Tampoco quiero pendejear, güey. No quiero hacer la carga de mi equipo, güey. La neta. Deber mentiroso, cerote. Cerote. No mames. Imagínate que alguien te diga, llega y te diga, eres un cerote enfrente de tu novia, güey. ¿Qué le vas a hacer? La neta, ese Absol jugaba muy bien, güey. La neta. Demostró que no necesitas, aunque sea un Pokémon nerfeado, puede jugar bien, güey. Pues que también, de todos modos, no es de que a la verga sea bien bueno. El vato, pues el vato aprovechó y se taquea. Era obviamente que traía stacks, güey. ¿En serio, Pipín? ¿Tú crees? No creo, Pipín, que siga roto. Ahora lo manquea. Ahí está. Estos güey se metieron de más, güey. Ay, ahora yo me metí de más, güey. Ahí debe haber usado la cura total. Ahí me metí de más yo, güey. Me apendejé muy feo, güey. Pero ni pedo. Ah, pensé que era tu amigo, Edero, güey. Güey, se están estaqueando. A Manzano, güey. Es que a Manzano es el problema, güey. No es el problema de Dairos, güey. Es a Manzano el problema, güey. Ya he recibido varias quejas de él, güey. Y la neta, pues, Nelson y Marda. Puta madre. Retirada, frío. Retirada, retirada, retirada. No, Manzano, güey. Hola, Isabel. Ando mejor ya, Mix. Ando mejor, gracias a Dios. Háganse estas madres, güey. No, es que Manzano es el problema, no, no es el otro, güey. Ayúdalo, Manzano, a stackear, güey, ayúdalo. Así Vito irá hasta allá. Ahí está, güey, nivel 6. Nivel 7 rápido. Ahorita es para que fuera nivel 7, güey. La madre. Alguien me robó el Corphish ese, güey. Alguien me lo robó. Mira, no subí. Chingada madre. Ah, con este ya subo, güey. Pero te lo va a tener que robar. O mínimo, háztelo tú y yo me quedo aquí para pegarle. Ahí está. Háztelo, háztelo. Háztelo, háztelo. Ahí está. Eso es lo más quería, güey. Para que te más experiencia a ti. Voy para arriba, perrillos. Voy para arriba. ¿Cómo van más troleadas? Pues vamos ganando la mayoría, güey. Vamos ganando la mayoría, Blake. Y esa, la Catherine dijo de la manzana. Y bueno, vamos. Bueno, güey. Ese que va a FK, ese güey. Ese que va a FK. A ver, ese maestro necesito amistad. Ahorita te acepto, güey. ¿Por qué ese que va a FK ese Lucario? No, güey. Vale, verga. ¿Se lo están haciendo? Se lo están haciendo. No, ya vale, verga. Háganse esta madre, cracks. Háganse esta madre, güey. Voy a tumbar aquí de una vez, güey. No, güey. ¿Por qué te quedaste FK, loco? Buena, güey. Destruye, destruye. Buena, buena, buena. ¿Cuál es la función principal de jungla? Hacer daño, güey. Y priorizar objetivos, güey. Y ya subió, Gerardo, wey. Ya subió el güey. Verga, ¿nadie me va a meter aquí o qué, verga?
No es necesario hacerlo, la verdad, No, les dije que no era necesario, perrillos. Yo nomás, o sea, iba a ir para allá, pero no lo iba a hacer, güey. Nomás nos iba a torear. Qué manzano, no, güey. Bueno, ok. Diosito santo de vida. Esta última la voy a guardar para el reno. Ya me voy, güey. Esta es mi última, de hecho. Es que en una hora entro al trabajo. Recuerden los que se hicieron colaboradores, mándenme mensaje para agregarlos al grupo de colapso. Recuerden eso, güey. No me estén robando la jungla, cabrones. Alguien me la está robando, güey. No me roben la jungla, hijo de su... No, güey, qué pedo con esta gente, güey. No me roben la jungla, güey. No sé quién fue, güey, pero alguien me la robó. Apenas va saliendo esa chingadera. Meter daño no es una opción. No meter tanto daño, güey, pero... Meter algo de daño, güey. Ayuden a subir al mamut, güey. Eso, Hayabusa, te quedaste feca un ratito, nos... Bueno, es que tampoco yo no bajé, güey, me apendejé. De todos modos iba a bajar a morir, güey. Estaba la gorda arriba, estaba el Lucario arriba. De todos modos iba a bajar a morir, güey. Esa ulti, ¿qué, güey? Verga, los mataron a todos, güey. Amigos, sus ulti, ¿pa' cuándo las quieren? A Manzano no, güey. A Manzano estás jugando muy mal, güey. Y luego el pato. Betoski, ¿qué te está pasando, güey? No, me voy perdiendo, güey. No, güey, es que no mames, güey. Esos poquitos tiempos afectan a la partida, güey. Afectan a la partida esas mamadas. Y luego el tanque no se mete tampoco, güey. No lo he visto que se meta, güey. Esa gorda sí juega bien, güey. Verga, irá esa gorda si tira ulti. Esa gorda si tira ulti. Abajo, Betoski. Nos están pegando una verguista. Al conejo, güey. Dele al conejo, güey. Dele al conejo, buena. No, oh, güey. No puede ser, güey. No mames, qué fea tía tan más culera, güey. Verga, qué pedo con este, güey. Está ulti, ¿qué, güey? Está ulti, ¿qué, güey? O sea, ya se murió. Sí lo matan, sí lo matan. No, oh, güey, Lucario. Hayabusa, arriba. Se te fue el internet. Está jugando. ¿Qué está pasando, Dairos? No juegas así. Veme, por favor, tú no juegas así. Ok, creo que ya no consigo la ulti, así que ya no la voy a usar, güey. Ya no la consigo. Y luego Betoski tampoco bajas, perrillo. Y ya sé, Gerardo. Y se me hace raro porque él juega muy bien. Dairos, güey. Tenemos que tomar abajo, perrillos. Yo no puedo bajar, güey. No puedo bajar, loco. El conejo se chupa a todos a la verga. El conejo es bueno, güey. Ese es el problema, güey. Ever, ese es el problema, papá. Y mi Manzano no está haciendo ni madres. No está haciendo ni madres. Erga, me subió buen nivel ese cabrón, Me subió buen nivel. Ayúdenme. Que se muera espada. Ah, casi se muere. Es que Manzano no está jugando bien, güey. Sé que se fue a FK, güey. Como un minuto, Gerardo, aquí arriba, güey. Se lo van a hacer, güey, estos güeyes. Se lo van a hacer el Drenda. Digo, el Santos. El Rotom, perdón. De esta manera no se lo hicieron. Si hacen el Rotom, dejen que se meta, güey. ¿Verdad? Es nivel 14, güey. Sí, sí, sí. Buena, pinche mamut, güey. Metió 100 a la verga. Buena, güey. Buena, pinche mamut, güey. Betoski, no te metas tanto, güey. Mata la verga. Que esos güeyes ya gastaron un tío, ojito. ¡Oh, la verga! Me stunearon un chingo. ¡Y la cura total! ¡Qué pendejo, güey! No, mira la gorda. Es una mala gorda, güey. A Manzano no juega bien, güey. No, güey. A Manzano juegas muy mal, güey. No, perrillo. Ni siquiera tiró ulti la gorda. Yo también la cagué ahí, debo admitirlo. Pero le soy sincero. No iba a haber diferencia.
¿Por qué? Porque me iban a matar de todos modos, güey. Me iban a matar de tantos tú, güey. No, Manzano, güey. Muy mala gorda, güey. Muy mala gorda, Manzano, güey. Chingo de Stun, güey. Muy mala gorda, Manzano, güey. Las ultis pa' tu casa, güey. Las ultis a la verga. No, güey. Muy mala gorda, güey. Derrota. Muy mala gorda, papá. No mames, güey. No, güey, no, güey. Es que no mames, güey. Qué triste. Ya me voy, perdidos. No, güey. Me voy perdiendo. No quiero jugar otra porque si vuelvo a perder a la verga, nah. No, el platillo no jaló el team de abajo. Deja tú eso. La gorda nunca tiró ulti, güey. No te preocupes, Dairos, güey. No te preocupes, güey. El pato ya está nivel 10 y seguía farmeando. Estando en su lado para que... Es que Betoski a veces es muy aborazado, güey. De nivel, güey. Le gusta mucho ir por las kills a Betoski, güey. ¿Para qué se trata en Aguilas si no hace nada con puño de bocajarro? Sí. Pero bueno, GG's. GG's, perrillos. Espero que se la han pasado bien. Cuídate mucho, Alan. Creo que perdí como dos, creo, nomás. A ver. Es que a Manzano, échale ganas, papá. Las ultis, ¿pa' cuándo las quieres, güey? ¿Pa' cuando esté muerto o qué, güey? Ah, no, güey, no gané ninguna, la verga, güey. Qué triste, la verga. Triste. Cuídense mucho, perrillos. Gané como dos nomás. Gracias, Evelyn, por ese me encorazona. Cuídense mucho, perrillos. Nos vemos mañana, sale. Hasta la próxima. Espero que se la han pasado bien. Les mando un besote y nos vemos. Vamos a ver aquí en la ojo, sale. Pues... Está el cero, perrillos. Ahí me lo saludan. Díganle que vienen de mi parte. Al con el que jugamos hace rato. Díganle que vienen de mi parte, perrillos. Cuídense mucho y nos vemos. Hasta la vista. ¡Pow! Espero que se la han pasado muy bien, cracks. Cuídense mucho. Taca, taca, tan, taca, taca, tan, taca, taca, tan.